Ia tu isi whawhinu inga, masi whatalofa, e nei tai au, malu whamatai fia. Ngā luenga wao, mwhainu tātou mafuta nei tai au msapati. Mai lawa i o te itai si e pā ia sto i tamu. Pei tai tātou te wholo lawa tātou pokalangi whatatia. O ono alo te ia tātou mafutanga. Pere nei tai au, i fie whaftea le rofo le tua. Le mwhainu tātou si whai nei tai le rofa malanga nei. Whamena whamtalanga a Isaia tātou pe lima sifurfa i pe wha. O ina mai na o whaiwa i atea. I mwhainu whamawhanwhana. I mwhai o na i loa le anga leo le tua. Langa o ia na te whaangua i tātou i lea tai au, ma lea tai au. Me se amena viere tua nei tai au. Na whaangua i lea tua, i nei tai au luna sāpati, whapeo na tātou iai. I ia le tua on whain tātou mōna ni mawhitanga fia. La punoma ilo wao lo whaia tātou stano. E waelo mātou matai, mātou te la mataina sa ringa mua nei sāpati. Mātou te whalatalata atu i ati oe le tua. Whapeo ne whetalaia mātou whalatalata atu anei whalatalata mai le i ati i mātou. Mafuta mai luanganga nei tai au. I ia lo suafa Yesu. Amen. O tātou pokalame o le ea leo tai au pitai. E tātou te tuli le taimi na i mwhaianu ina atu le wano te le sona ia mo le launga. Ia e mesu saundinga pa ia ni sāpati. La le lua mau te pa ia le tai au ne mwhaina e sisila ni ei e lau tus pa ia pe a whai sumai manau peru le tai au nei. O le leo tai au le vai aso nei. O le salamo. O lo wha mawhaina le salamo. Ai lua salamo te amea le tai au nei. An fon wha pia tu tuso sauninga o ni sāpati. O le salamo mua te mna te sisi le tai au nei. O le salamo lea e le tau o na maua i tātou runga luenga o au. Te misa amene viere tua tai au nei. O le salamo e leo se vaenga e whapitoa on tangata. O le salamo mai lava i ona taitai si e pā ia sto e tamatama. Ina i mawhai ana salamo tu sol fe au o le tātou le leo tai au. A salamo mua te mnau e awani i mau waile mawhutanga po le ainga o le tua po le ngaruenga o le tai au nei. Te mnasi sila le mua Samuelu mtau po sifuru mai lima. O le salamo le te tau ona e sili ona matu ia. O le mua Samuelu mtau po sifuru mai lima le tala fo le ia Saulo. Le tupu mua le lua le tua. Ina ua atu lia e le tua tu ina ati a Saulo, a o toi lalo Israelu ia Amaleka. E alu na te whau matia uma me uma. E le eise me te toi. E o lava i fialo ma whanau te tonu Amaleka. O manu me uma. Pei ta iwa le mwhainu sta i Saulo. Whamero le whamtalanga le tua. I le tua ia Samuelu ia Saulo. Si sira whai upas fulu ma whai upas sumatas. A whi o maua si tātou whaitau. O mai la fionga a Jehova ia Samuelu whapea mai. Ua ou salamo. Ua ou salamo. Ua ou salamo. Ina ua ou tau fia Saulo e whai matupu. Ai si ame u salamo ai le tua. Awa ua ia li liu ese i ate au. Ua na le whai wina fo ia upu.
O le salamo lea te manatu e tele finangalo iai. E sao pese. O tele mana o fo iai. Ao esu mai matalamia ao mai malanga mai i tu e fia o le deipa neta. O lo iei luenga sa moa so fitu tu o tas. O le ala o unanga na iai. O le ala tautua na iai. A le mea te mna ifa manatu e te o te au nei. A o ona e le salamo ma o le salamo. E salamo le tua. Le tofia oi. O le mea sila nan matuia. E sa opese. Me sili nan matuia. Pe au na i le tua ma e tautua i le tua. Ai te leo salamo. E mwhaina ngā lue. Whaina e whaia me sili o ngā lue ngā le tua. Ai le salamo le tua. Ai sia. O tofia oi. Pere sa amine via i le tua taian. Ar te talo i le tua taian nei. Awa ni mau lo malanga maite. O man tofia ni tau sanga te ngalue tofinga le kalisia. E au auna mar salamo. E tau tua mar salamo. O ame tele te ave i le tua. E tele fatawina i le tua. A ie salamo i lumo le tua. Famelo le au tua le veaso nei. Salamo mai a mio leanga. E mwhaina tau tua, mwhaina uauna, mwhaina sili. Al mea mana o mia le tua te au ni. Auana i salamo le tua e te oi maa. O le salamo lon lua, te muna sisila tu se whalinga. Le mauna tātou le lo tātou te au ni. Whalinga o lom tāu pe tolu. O le whatuna lua maure whaki o tātou whafutanga te au ni. Tuina lewa no te le tātou le sona ma tātou launga. Whalinga o lom tāu pe tolu. Al whalinga o tāu pe lua se pa ilwhai o tāu pe tolu. O lo tau tala e kalisia e fitu ia sia. O le ata leo le kalisia le tua. Efeso Semurana Perkamo Tuatira. O tau silfia i e kalisia fitu. O le ata leo le kalisia le tua. O i le Tuatira, na tula i mai le kalisia, 5 pa ia tas fitu i valu. O i na sau isa wanga pe feitau iai le mta upu na tau pe tolu. Au mai a Tuatira. O i na toia. Na toia whaafoina mai te tula i mai toa la tau te toia tia ele. E tala lei. E lau tosi fia te atu sauninga o mai tula i mai lea toa ma lea toa. E mai te au stonu. Le whain toia tula i mai le karisia. E au mai le upu le e tolu whamera le whamtalanga le fionga le tua. I le karisia le Tuatira. Po ina toe tula i mai le tala lei. Whamera le whamtalanga le upu e tolu. O lea foi e... Si tatu foi tau fatas. O le kalisia Tuatira, tem tono le no isa wanga le kalisia. Ale kalisia isa o teisa, o ina toe a fouina mai tala le mo toe tulai mai toe toe atiai. O ila o laenga lue fia ruinga na rup Tuatira. A sa teisa. Le o na fia sa o toe tulai mai ia tanga i toe toe atiai le kalisia. A mai ro fam taranga na fionga le tua. I fe ipu le tolu, fe mai o lea fo i e manatu i mea ua maua. Ma ua e whaalongo iai. Ma ia e taofi mawina. Ma ia e Salomo. Ia misi amine vele tō tāu. O le ata o le kalisia, ai sau whamtalanga na isi tāua. Ma ua e tō tasia. Tau tala i te oe tō tasi, tau tala i te au tō tasi. Ma ua e whaalongo ai, tau fi mau iai, ruinga tātu kompaina a tō nei mara tātu mawhtanga i le tātu whono nei, tau fi.
ia upu lea fiafi ma lea tae ao, mese o nisa pati. Ta ofi, manatu iai, lua ta ofi ma uai, anemu muri, whaipulau nai tonu, ma ia e Salamo. Ai sea me te tau e Salamo. A e Salamo, rono winga wa e batala, sa o se. E whaalia ilo batala ilo Salamo. Ia se sira whaipulau nai tonu. Ai sea me te tau e Salamo, vai muri la whaitawina, se sila iai. A whai foi e te le mataala. Rono winga te le Salamo. O te alu watu ia te oe e peose, ngā oi. E nen whain tau mera ngā oi ia suisala, o te sautara ngā oi lau TV. E te eo e latua, te au sau whakosei, te le ilotai. E whapena le atu al mera mna o le tuwha mai, a whai te le matala, minga te le Salamo. O te luatu whakosei e te oe peose ngā oi. Sira vangu numura whi pure se taua. O te aruatu fui ate oe peise ngāui, e te lei loa fo i le aso ea. Anu atu wai ia, te au te lei le aso. O le te whaatani le aso e fio ma Yesu, masa uanga o tau silfia, a te lei lona nei pe te oti nei leu. Sao bese, te lei loa. Ai mana o mia sa pati nei mara tai anu nei, atu le lo tai. Ia e Salamo. Whawhen whatino le vai. I se iam tāpua 5 suma 5 wheu pe fitu si tātou lot whatas. Ia la fo e tangata, o nāla, o na manatu. Aia, fo i mai ai o. Aisia, o ia na te matuwa wha amanga luina. Loro ingo sa pati nei ma le tātou mawhtanga nei tātou whana o au. A whaia malanga mai wasa i fia. E te nofu foi tonu New Zealand. A iei se vaenga o long whai eina whaalawe lawe lau tamoenga, lau tau tua i le tua. O sa pati nei whapeo le leo taia. Salamo. Tui nātu i le tua soi fua mo leo. Tātu whenga me tātu whono talo taia anu. Tātu tui nātu i le tua na wenga wao. Mai lawe Amerika si e pā ia se tātou o tunu pēleu Samoa. Mai ona te taim tā ngā luenga, ma lau whi ngā luenga, mō lātou whalitua. Ma nātu e le whaingo fie, la o tau whai walo filima i le sapati ma lewa yaso, le masina, le tausanga. O tau whi e lafo tu e le anga telo a vaenga ngā luenga, sao pese, e mane tua wha apitoa lau whi ngā luenga tai anu nei. Ngata i sengo te tanga luenga mle ufinga luenga. Pe na fo sengo te to ina o tanga luenga te tasi. O la tutu fatasi mle ufinga luenga mle sengo to ina. Te ti a kono mle sengo ti a kono vaenga lua. Ngata fo ile man tu fa ptole au talwo wao. Lewa e malanga man nei tatu fontanga. Ia veo se family yanga ia te oi. Nei fontanga taua. Mana tua ne tātou ta māma tua. Singa ngalu soifua. Ma le ola ne tātou tina mātua, ta māma tua ngā luenga lo tuli vaina. Ngā luenga le tua, ma le tua tātou tātou sanga i whaafua loe le tua soifua ma le ola. Tātou tua e ngā luenga le tua so staffa lo e tau mai ai. Ma tua whaapitoa leu whi ngā luenga, ma lo man ma lo. Ia po whare tua fo i sa ngā lulua ngā ruenga, mā lo man mā lo, man tua i tātou sanga e le nei tai au. Man tua whapitoa lawa le tātou te tai au au Pastor Willie, te mai sa amene viene tua, me se fo le tina ia tiana, mana tu fo soifua wa, ma tua soifua. Le tau whailo le vaenga, mai o le tino lo whenga iai. E whaftaile lo fo le tua, ia tātou tu inatu le tua e whaafua loe le tua soifua ma le ola. Meso le wala aupa ia le tua le soifua ia te ilau ia. Tau tua e pēle tua malonu whina ngalu. Mese foi le te uloa, ma le auto stusi, mo la whare tua foi, mo la tuainga, ma le tua i tātou tausanga nei tai au. Ma le tua ia le whaunga le a whinga luenga oa.
Manato lo nava yasu, whatinoina, tātou mantu whapitoi la tau ni tai au. Ngata foi leo tau whinga o ngā luenga le tātou te leo o tu iai, mantu whapitoi tātou tausanga ni tai. Oi la tau le mai, ma tau fia le tua, ia po whea fwere me sifi e lau whi ngā luenga, ia mana tua e tātou tausanga ni tai au. Ia, atu nātu pēla vanole e tas, pe iei se vaenga e sumu i ma oe tai au nei, tātou tui nātu le tua ni tai au. Manatu la le te lola in mana onga ia te oe, e tātou tui nātu le tua tai au nei. O le mataina tātou whonatal. Te mna tātou te se taina mat pese lea, wana o ia lo muna. Au e pese le tai au nei, te mna te mawhau fau upor pese. Te mawhau fau upor pese le tai au nei, wha peifo. Le tua, wana o ia, oia e tali o muna. Na olo te ngata. Tui nātu ele tua ni sabat. Tātou mō whaungianga sabat. Nau i rong nao. Te alalai, te nātu le tua mo raonga ni tai au. Ale langona se leo no whaiwina leo tātou tausanga tai au. Tātou whamolano le tuatai. Lo mātou ta mai o le langi. O Yesu Keriso lo mātou o lii. Lo mātou whaola. O lo mātou pūruwanga. Ma le ngaka pa ia lo mātou sosoani sili. O le sa ngalue mai le fofoina nei paneta. Si atini taunuu mai le nei tai au. Vi ia ma whaamaluina lo suafa man malo.
Ua o lava o le atua sa paota. O le atua o sa pena painea. O le atua e te sila e mea lilo i fina ngalo ma faa moe moe. O le atua sili ese lava la ufio. O matou fai pesenga le nei tae ao. O matou faa popo le vi inga lo langi fitalia i o meola matou i ina i luma lo nofo ali i. Ma latou faa pe atu i le ao ma le po e pa ia. E pa ia lava oe lo matou atua. E faa penare faa naunga o fina ngalo ma faa moe moe o lo ainga le nei tae ao. O no mo fai ona matou wala fai mai faa nunga le lei. O matou le ala fai mai faa no anga malo i mata malingi. Faa pei e iei nisi o ainga le nei tae ao. O matou wala fai mai si itia le vi inga. Si itia le faa manu man faa netanga. Ma matou faa ne e lo suafa manu malo. Wai te tau lea mano mea ya te matou. Whaftaile tua le ngalue ngā wao. O matou mafuta le nei lau ele. Ma tō lau api e lo nuu. Ma matou whape atu le tua whaftaile u te inga. Whaftaile u pule alofa. Whamalo pule, whamalo ang le lei. O le nei sa pati ua matou gaulia. Sa pati ua umana e whamanuia iai. Na ona matou whape atu le tuai mana onga. Fusfusia matu inatu ia te oe. Wa wai whae e mani ngā ruenga e matou te le mawhaia se maro se o tangata. Matou te le mawhaia se poto po se ilo o tangata. E matou tutu inatu ia te olofa ta mafso soan mai. Lau ona te te ia wau Pastor Willie. Fale tua ia ti ana manu whaala. Le se me lilo lau sina whanga le soifua au auna. Ma le soifua tau tua. Ma mai o le tino lo whenga iai le li. Pa ia tu a olofa. Pa ia tu au wha malolo. Pa ia tu au whai wawenga. Wha fo sia le malo si le tino soifua whalenga. Ia wala wa ti ute ma whaiva wha apena e tofi ai. Whai lau tusi teu o loa whale tua mainga. Ia iailo wanga le lei. Ia il whaunga mana lau fio e ti ute ma whaiva o lo nganu e. Me se lau whinga ruenga so staff o lo tau mai ai. Tai mtanga ruenga mo lantu whale tua mainga. Ma le au whinga ruenga le li. Ia o tailo wa lofa mana wanga le li. So se tasi o lau ngā ruenga. Ia inisi o le mwhena mato mawal ni mawtanga o le mwhaina malanga mai. Ia o to ilo wa lofa malawanga le. Ia lato mawa sa sapati fia. Sapati manuia. Aivi ia pe oelo mato li. Na mato whafte ia tu lele tua whapena e feta lai lo fionga. E leo le tele upu e te talia i mo i mato. E mato tele i tau tala tu fo i whapei o le feta lainga. Whamanato le perfeta. A ua e tali mo i mato. Whaftaile tua e lau tali nei taia. Te itai me lunga pa ia mtaina ni sauninga ni sapati. Ngoto le la mai ule vi inga fo i atu pe i atu oelo mato li. Whato esele tua le nei taia au. E o mato o leu. E o mato whaale tonu. Whamole mole le tuae. Whamangalo i mato. Whamanuia le mato saudinga. Ia lo suafa Yesu e whaavavau whaavaulawa. Amen.
tātua me te viere tua nei taia. Tani le tua e tātou tausanga. Familia le tua nei sa pati no Yesu. Amen. Tātou whamene ni tai au. Nā tia sa marore na te tere. Nā wauna. Ia ni tātou le lo tai au ni tai au. Te manatua no whale ai ni tira ngaro mo tātou whamoimoe. Ia ni tātou le tua ni tai au. Nātou le tātou ni kalama. O le la sau ni tātou le tau le mo tātou. O tātou sapati pera masana i tātou. Whamamore tātou i whamsino. Sunga i whawhinga i a Safiti. A meise katua i a Ngua Malai. Whawhinga sunga i Drina. I a Taito Tiri. A more tātou whamsino paurete i te whawhonga mai ai i Luleo. Te o lava i no mai a tātou sa ringa o le launga. O le tātou peswhatoa i le so, o le tātou Zone F, e CVD, ma Victoria, pa mo le tātou lea e ngafa ma le tātou special item, o le tātou aunga whamamole. Alofa le tua ia whamamia i tātou sauninga nei tai au, a mai se tūlanga uma e peo na fuafuina, te sāpati pa ia o lo tātou tua, ia iaila na whamamianga, tālo ki na ngalo mo tātou loto, ia te whiau le tua le ni yaso, i le awa, ma le whalo lava. Te mai tātou whamen, ia te lo lewa umanto fia, se tasi e whaia tātou pesenga, toluna i tātou pese, ia na su mai leo le maro lau whinga ruenga, ia peo na fuafuina le amataina o tātou sauninga, po le amasanga ni tai au, a mi e tele le atua, ono Yesu, Amen. Good morning, Sister. Good morning, Sister. Saya Manuel sapati pa ia le atua, upol fai salamo, ia o tau pese atu ia Iova, il pese fo, le langi umai, ia o tau pese atu ia Iova. Ia temnei tatu pese pusenga le angasa, famole fanga mai, no suponga matango fie, tatu pese atu ia Iova. Tatu pese momoa, pase lá o fitzful malevalo, o pessoal, pa fitzfalo. Yeah.
pelas pesi la so ani ai lo se la suma le fa lo tasi fa se amene via ele soa. Le pesila so ai fasila o iwa sunu male lua. Sasi lua.
pasela so ai, iwa wang, se fo. Masya min viale tu nei sapati. Ya mole sunga fatai tato sister worldwide nei sapati mon fongai na to si fonga watang of viale tu nei tayap. Ai langi mai le tato pese masani au fia ngai le au fonga benga male talo le seleo. Talofa le karesia munibudi le tua. Talofa le karesia munibudi le tua. Pi le li. Sabati manuia. Sabati fia ile nei taia. A ole ya tua tato papiloi. Apa ne ai lo so nei auto. Hafe doa ia. Ia mai fai ai. Ia manuia sapati o le tua. Alanga rasa o amene le nei tau. Ia le ri. Le nu ue. Ia o tau whafta atu i ro o tau o tua. Ia langona mai le leo.
polo na viinga. O le na tui na mai le ola i te tonu ia te o tau. Na te le i tui na o tau ia mapepewa o tau vai. O wā, na e suesu eina i mātou le atuae. Na e tofo ina i mātou. E whapei o le tofo ina o le ario. Na e au maia i mātou i upenga. Na e tuina mai me mamafa i o mātou tua. Na e whatia tie fo i tangata i o mātou ulu. Ma ua mātou sāpa vari ai le afi. Ma le vai. O sa afi a whinga ia le whaisalamo o tāwita. Na ia sa afi ai ma whape atu le nu. Le nu oe. Ia tātou whawhetai alo tātou tua. Ma ia langona mo i le langi. Le leo lo na viinga. O le whesiri aisea. A wā o ia na ia tuina mai, ma tuina atu le ola i te tonu ia te tātou. Na ia le tuina i tātou, ia mapewa o tātou vai le ana. A o savalia e le nuu, le ana e anga i atu, i le nuu lafu le mu. E tele mea na whahui ai e le tua. Whamai na whahui le vai ma le afi. Tātuina me ma mawha i o lato hua. E o ai tangata. Na whatitia i o lato ulu. Na whasa la veifo i upenga ar whiri le ala. Ai whai mai tawita. Na taitaia. Na taitaia e le tua. Le nu. Te ioa i na tau nuu. I le nuu lafu de mu. A mai sa wame. Le karesia o. E whape nā se la ngona. O malaponi i le nei tai au. Au tātou whai malanga mai. Balu tau sanga. Talu au na tua nai. Le fono muni a le karesia. Luafe luas fulu man whare nei. Lea whatua a tātou tu e whairoa. A mene le karesia le tua. Hai iai le tari tonunga. Sa tātou wa e maunga. Sa tātou i foi wanu. Sa whae e mea mamafa i o tātou tua. E o a i tangata. Amene. Ai foi mai tawita. Sa taitai ale tua. Sa taitai mai ale tua le nā walu tau sanga. E o a i na tātou tu ele ele. I le tau sanga le nei lua afe lua sepulu marwha. O lo whapena. O na lanu tutusa i tātou. I le alofa. Ma le whamanuianga lo tātou ta pau siri lang. Tātou te whapeane. Le tai au nei. Whawhetai le tua. Whawhetai. O lau pula lea. O mari o. O mari e whasao. I lo alofa ma lo wanga le le. Sa e taita ai le nuu o le tua. O oe a o le taita i malanga le le. God is good. God is good. All the time. Ele leile tua. I tai meuma. Vi ia le. E whaile leo le toina. Wa tau sisira mai ruma nei wano fo ia le ofisa o le angosa. O le angosa le nei o le au ofisa mai marponi. O lo su atu ruma nei le taitai. Sui taitai to ina o le matanga ruenga.
i tonu o centro. Ia mai se, o se tasi o poutu, i tonu o re kalesia ma le tanga ruenga. Ia sunga ia inga maua. Ia ma le uso, to ina ia tupu, ia polongai foi de nei tau. Ia o maua ma te o mai i le tanga ruenga Victoria. O filifilia i mātou. Mātou te whātou taia le tātou wā o sāi le nei tau. A mai sa mene mo ana au auna le nei tau. E whai a uma, ku whonga o i rātou mātou te whawhero i atu ai, le pa ia whamate pia. O le ngarue ngā wao a Samoa tuto tasi, le lalolorangi atoa. Whawhero i atu ma le anganga fia, i lau sunga ai le taitai au au. Lau sunga pasta ala i moana, uwiri papu ma le paretua i atiana, o mātua whale nganga o le ngarue ngā le tua. Vi ia le tua. Le a mātou wawa i atu suro tino. Se le mātango fie o le tua. I lana tau singa le tino, i lale nganga, tu mauro na vi inga e leo noa. Pi fie whawhero i atu, ia te urua mātua o le ngaruenga. I le nei tai au, o le mātou te talo, sanga whatupu ina e le tua le malosi. Tau ave e pēr tiute ma whai mo le ngaruenga. Se i o a, i le taimi e mana o mea ai e le tua. O wha umaina lana ngaruenga. Whawhero i atu, i sui al komiti au au. I lau sunga le whailau tusi, pasta ma se pau, te a feta, ma le wharitua. Lau sunga pasta, ata tanu wasa ma le wharitua, ma nai o rua ainga. Whaftai tele le lango i lana au auna. Whaftai le on sai, ma lore te pato toa le ngaruenga le matai. Whamanuia le tua, i au rua sunga, i au ware te uaveina, o le komiti au au. Whawhero i atu i le whata maru komiti au au. Lau sunga le to ina, sau haina e liu. E pēr mai se amene mo lana wama. O matua le soifua. O le o to e ato tofo i le malosi. Ai whawhetai le tua. O lo wa aia lo nanga le lei lau sunga le to ina. Whawhero i atu ma le nganga fia, e mai se fo i o le whatua i le nei tai au. Whawhero i atu, sui, tai, matanga ruenga, mai se, i tu e fia o le nei lalolangi. Wa tātou whailoa i le nei whanutanga. Nai o tau whaletua, o nai o tau ainga. Le ngata i leo, le lawaloa le au whai ngā ruenga tutofi a le tua. Le au a pasta, o whai whi auma, le au whai ngā ruenga whau, i a maise i rātou ma. Pawhero i atu ma le nganga fia i le nei tai au. Pawhero i atu sunga i au au, ma nai o tau ainga. Le wasenga o le tia mai, fia i whawhero i atu i le nei tai au. Sunga i tai to ina o, mtanga ruenga tai tasi, le wasenga i to ina, ma nai o tau ainga, fia i whawhero i atu i le nei tai au. Sunga i te akone, ta māma tina, whawhtai lo tau ngā ruenga whai, vi ia le tua i le nei sapati. Ta māma tina mātutua, au sina o le tātou ngā ruenga, fia i whawhero i atu i le nei tai au. Se tasi ua mawhai o nā sia le nei whanutanga, fia i whawhero i atu i ate oe le nei tai au. Runga o penga te whailangi, i rā tau o whamuri mai i whanua, rā tau o mai moina le nei mawhtanga, fia i whawhero i atu, i lau mai moanga i le nei sapati. Tau rapa, ina ia iai le mamaru, ma le siri ese o le tua. Au tātou tāpua i ate ia, i le nei sapati. Tātou tūrai whatasi matkalaina, le sauninga o le anga sā, i le viinga wai lunga o le stato screen. Bye.
sa ili le tua ta. Lo mātou tamai o le langi. Ua tala mai le langi lo mamalu ma lo siri esa. Ua whaaria fo'i le vāni monimo. O ngā luenga mamana. O ngā luenga alofa. O ngā luenga matautia na e whai. O lupe sa vau ese. Sa papeo na mātou whita i tungai. I lau ngā luenga iso whao le ne ke lope. Aore nei ua poto moli futi afu e tasi le nei taia. E ala ilo ua lofa. E ala ilo wanga le lei. E ala ilo ta inga. E ala ilo tapu a awalofa. I soi fua ma le ola. Wa mawhai ai. O na whātaunu ina le nei wha moe moe. Whātaunu ina ai le whuntanga na ngā ruenga o au. Ile nei tau sanga lua whelu su mai wha. Na mātou le ngungu ai lea na wātou le vi inga. O le whamanu ma le whanetanga. Mātou te sula ina ilo wa lofa. Ma louanga le lei. Wa mātou whiro ai i manu so sio a mitonu. Ai le o pasasi o nuk malolo e ala ilo wanga le lei. Wa e sila mai le langi. Le nei tae au. Wa amata ina le lua i sauninga le nisapat. O na mātou whaatangi sia lea le ngangapa ia. Ina fio mai e whaatumu ina ai le nei no fuanga. O le nei manu. O lo tola wapia ila ngā luenga wao. Ilo mamalu malo sisiri ese. Ina ia mātou whaia o mea le nei sapati. Ina ia māti la tila ile vi inga e fo i atu i ate oe. Ai leo tangata. Whamanuia le i whonga lo nuu le nei tae au. Whamanuia si o mātou teitai au au. Ia Pastor Willie, mari whatua i ati ana ma le ai. Whamanuia fo i la au no le atu lai. A wale le sona le nei tae au. Whamangalo so mātou le anga so mātou se. Vi iai o Yesu e whaavavau. Vi iai o Yesu e whaavavau e whaavavau lava. Amen. O le langi o viina, amene a. Ia usila mai moa malau sisila. O le atapena ina le sauna app. Se pese wha maurunga le viinga o le tua. Wha munia le tua e lau whalongo. Malau sisila e ala le viinga matango fie i le nei sapati. Mulava sunga taito ya lawe tatu famsino ya paftai
Bye.
te no foi a lera o pai pese, i ona vatu le spaftai paptoa. Te mesa mene mo le pese tongia le nei sapati. E de lava la mene. E se il matang o fio le pese a. O te opo al pamasino pe ale mua matou le disi. Mauma mai mau le tuspaia. To e sauma mau le tuspese le na patino matou pai pese nei sapati. Via le tua. Paftai mo le pese paptoa. Wa uia. Mo lava le taim pese. Paftai le tua mo nevi inga i se taua. Abia nevi inga i whamarsiau mo i tātou. Ia e ale tūte mga luenga o whiwhilia ma walau ina i le tua soifua ma leola. Pamria le tua le lana auauna le ngata e leo le. Tā le ni whaonga mo le tua le langino vi inga. Ia maua i pēle malos a wapui tūte o ngā luenga le tua. Paftai. Manatu e iai sina suinga lai titi o le tātou polkalama i le nei tae au. Ia o le a le whiangai tātou ma walauina fo ilana au no lo whiangai fo i male whatu o le tātou a ngā sae ala le songa. Iai sina polkalama lai titi leo wha o mai a te i mātou le nei tae au e whonga i nai le malu o le au fia po le ngā luenga au au. O le saun ei e taulawa i le saun muli leo le F. O le awanoa ta ua le nei ma le awanoa whaiptoa le nei o le atu ina atu e ka le siolo i tono nei saun. I se tala wha misionare ina ia mawhai ona wha longo fo i le ngā luenga au au. Ia i whaiva matiu te o lo ngā lulue i tono le ngā luenga wha misionare. Ia po o le tala inga leo le finangalo le tua pe fia ni au papatiso. E fia fo i ni misiona sa whaia ia i nā tausanga ua sola. O le awanoa whaaptola nei o le atu i nātu le saun ei ma le saun pi. Ia o i lātou ia o le āmua i malai le nei tai au. Ia e ala fo i le tātou po kalama whaamole whaavave mai. Ia tātou whaamoe lea. E le o se tala whaamisionare fo i lea sa e luatu i le awala piti e se homeless man fo i lea ma avelona a inga au se po kalama fo i lea. E i loa ai. Ngā luenga na mawhai o na whaatino. E ia a o a ngai mai fo i le wholaunga pe o na tātou whisila whai e le nei tai au mātanga o fie. E ia o le sāpati pa ia o le tua. E ia talitonu o ia o leua su mai le sunga le taitai mai Amerika. Ia o leua wanoa whaapitoala nei. Good morning, church. How are you? Are you tired already? Don't be tired. We're going to have a long church. Yes. Ole, patonu se moli mau fa missionary. Ia, sa fa yama to misiona pe ole por kalama vole ata to le anu nei. Se o mai sin tala mali matu le ke ona le nai Alaska. E tolu stete. Polo mātou ngā rua. Oregon State, Washington State, Alaska State. Tau te no le vāo mātou ma Alaska. E lai ti te ilo ule latu i nei tari Samoa. Yeah. Yes. You looking at me, I say yes. E ma maula o Alaska in the top of Canada. Alangi lelei, Alaska, you see Russia. And you say, hey, Russia. Sa whaila mātou misionai na. First time whaila mātou misionai Alaska. 51 baptism. Lima sukasi lau papakiso i Alaska. Alua i pe ala misiona. Last year, na whai e fo e mātou baptisonga.
Ina ua alu le whaamai o le COVID. O whai atu lo lea. Ka ofi misionga. Ka ofi. Ka ofi ofi. A fia papakiso. Ka uma. O le alolomi oi pe o le blaunga le poanga po. Ana papakiso. Ainga whai last year, we have like almost 40 people baptized. Ino o kako por kalama le alu ele suia. Alu an por kalama i o misionga ma sa winga whakalai ia ma kufa mea ai. Kufa mea ai ka ngaka wa is ka kai o mai e fia ai le fionga le kua ia ma fia ai foi kako mea ai. O si vaenga le amako i Alaska se wako sinkala ni au ko. E ongo ma singa i sino ai. If you want to leave Alaska, come. E ongo ma singa i sino ai. Ko ke bai? Vai aku ipe o monga isa. E vai lako, the winter time, e oso le la, wa afar se furu. Aia e ngofo la i le sapak, e le ai ma se sapak kia mako i Alaska. E le whakaguinga. Mongia. O ma sa ngua, kare waru whakun moa, kau. Ma kia, wa lewa ka pepese mai, le mako i kalisia Alaska. A whakaoso la le afo se furu. Whai pō angi mea. E mea church, mea nganga whai mai, eil mako kai ko inga i Alaska. O Alaska, langi loa ma leo lai whawa. A kōwa ai whawhangua lau langi. Pilemi, ako wawi whawhangua lau langi. E lele ka inunga. E asa, aka kua mai neho mai lako. Ile engi mea ako harano, uka rai ka inunga. Ako fia kula ilunga, ko ki whaangoi Alaska. O mako fio de langi. E whakula ila, o mai lalo i. Pilemi, ole summertime la, e ongo fui masi ngai samai. E ilo la, o le vaega la mako, e whaingoi ngā fo, e le kusi fo solo. O le poko solo monga le whakao. Le lo ie, le pai e, le wawai le loi. O vaega la mako, e samalo, ke le maua. Ia walau, e awhasu kasi i le summertime, poko apo. Yes. O le aku kilo mai la, u le whamai, yes. Yeah. O na winter time, e oso le la le awhasu. O na summertime, e ngoko pe a awhasu kasi. O vai la oko, ako ke vai e o mai o masi o mako vai me Alaska. Se mai sa menga church. Amen church. Nga la ko le si fa finga fa me kau kuli mai ma ko ko o ngo fo nga ko o fa ko e ke si ia ma ko ai nga. E fa ka. O ma ko ai nga le ka lo vai. O le isima bo le asima e bo le a e. Ia o singa kala po. O le vai nga la ma ko Oregon, Washington. O mangui a mako. Po ia gei, foi mako papkisonga foi Alaska. O ngai a inga ngo mai misionga. Ia a o la ua komit. Ua fia papkiso. E le fai ala e le li lau tuna. E au lau tuna papkisonga. E fe mai mul mau. E fai e singa. Ia. Amen, church. Amen. O lo manguia mea uma. Whawhikai are pese le ngau sungai. Ai a e se le manga i orko pese. Pero o waku, e ei le mele o loanga ngai kaku koe pese. E mua i foi. E mua i foi whakao mai kai mele pese. So le reso i si le si whoka kakao mele. Nui ngā ngau saungi foi. Ui foi whakila. Ai vi ia le kua, amen. So mo whaadinga. Ni whapia mo act. Ia ngā lang foi are ngo fo ko kakal wenga lisime. Ai vi ia le ko ni sapaki. Amen church. Vi ia le ko ele. Fa mo ia le ko ni sapaki. Awe ke moya wa luka ko sawi. Vi ia le. Moli le ngang whaftai tu alanga sa wa mene nei tala matanga o fie nam whai utou whafonga mo tātou whaalongolongo i nei tai au. E iei tali tonunga nei tai au e tele tātou sauni e iai. E peitai ia ua iei se mana o mia i le sungal whawhengainga mai Hawke's Bay. Ia pasta semi ia o loa wanoa le nei.
ina ia mawhai whai ona whaalongolongo ia le ngaluenga. Ia i le ngaluenga fo i tonu o le aluatu ai lunga i to fingo le tātou saunia ta i 2 minute whaamalmole afa lo se fulu di en lole po kalama le a tātou le nei tae au. Pastor Semi a whai o i tonu le malu nei ia o lo wavanole nei whaamalmole le ava mal whaaloalo. Te lawa lau fisa mo le au no ne tai au. O se ono sini ta ua ia mawhai ona tōwhia mai au. Ia fisa mo le mau tu soli tātou ngā ruenga o spei. Ataro whātu i olo ngō se mistawas. Ia o tātou mātou ngā ruenga i tātou ngā o spei. Ia manatu le tātou ngā ruenga le o spei olo tu wātasi ma tātou ngā ruenga le i Pamsenov. O te lo i tonu le mana o mia te tai. Ia o le ofisa whaitu se tara ni tai au te posu masunga tangaloa. Ia o te lo mo tātou ngā ringa wha missionary Pamsenov. Ia na tasi tangata sa toi mai e de kare siri Pamsenov. Ia fifile la una male o finga renga sunga tangaloa partiso to iloa. Ia sa fa mateta. Batus fe au. Batu le ai. O le mes fe au. O se wa. Tu le ai, tu le mana o se wa. Ai, mai ai se tel elatu. Batu. O te leva ai o tangaloa o pane no por uso. Ai no va ai le mena ngango le atua. E tau sau sangata e loa e mawhaina te atua ngā ruenga li Pamsenov. Whaftai le asu ngā tanga loa. Sai ata li ina le wala au. Tu sa whiwhiri ngā te itai mana o whainga ruenga. E tu atu mo tātu ngā ruenga li Pamsenov. Tasi tanga sa atua e mai ai. Ia malanga asu ngā tanga loa. Mai tanga loa. Tapena umatoa ana mea umara ta vale. O le mena latu ai. Pe latu apo o wheme aluna tara inga e moe ai paka e moe ia lanta vale. Ia sa maolova aire fale. Ia e latu e sunga tangaloa. Ia fare tasi fo ingare e ngata lea umar fare tasi na umo i o me i mo tau. Mo le tau sa dio tātou ngata i Pamsenov. Mai le tasi tangata lea. Ia na maua e tangaloa sa pati umalava na o tangaloa. Ia matangata tu se faila le sono sa pati. Ia alua. Mo tanga lore tangata e swafa ia ni watala. Ia olonga segi mengulo solo olonga ke mengulo solo. Nga oia longa fare, ali mapuku mo fare. Mato ina lia, sautanov. La ta e fere lotu. Lotu ina lia te lotu sempi. Ia ona naola ele po tolu tangata lotu. Ia o tangaloa. Ia matama leo ali fonga. Lena toi mai ai. Ia male sunga ia ni watara lea. Sa pati tasi. Tolu tangata no folano. Tangaloa fele sona male launga sa pati. Ele tu wa lotu ele faia. Ia aloa. Ia opo mai tangata. Saulisto ina. Le sapat, sauris talvou, le sapat, sauris toina. Ia ua toa 5 tangata no fulano. Ia ole so 6 tanga le sapat male launga le fai. Alua. Ia e tala abatu nei ai o aingo o ainga ngi o tamba ia. Ai lotu nei. Ia watu tala. Ia o le lotu na, o le ime wha le tonu. Ia lento e vai listo o rua lea. Mai sunga tangaloa tau. O la me te lona ngoe pasau i le whaile lotu Pamsenov. Pato o la umafuanga mua. O le lave ino nganga. O le lotu o le lave ino nganga. Lona rua.
langa mo fai de loko. O le makua lumo kako. E le sia kua, pe a koe kou loko lau fai. Lona tolu. Ke lea ia ka mo ainga win kongi sa i whinga loko lea sunga kemi pasingaku. Ma le afo le whiau, sa fai de loko lea. E le kaunga le fai ara, kaunga fai. Pa malo si sunga tangaloa. Ia, toe, arula si singa so lava pa sunga yadi. Ia, mo mai si ainga. Ia bisa to amenea. Mo mai ainga ato atoa. Mai le ainga. Le sa pacho mali si ainga. E o lua sa pacho roi. O mai ato li si ainga. Leo mai tato fono teo ne. To avaru le ainga na. Ia bisa to amen. Ia bila ne. Ua tos fulmon tupu le kare sile pam se nof. Ia lo fo le atua. Sa mata tangata to lua. Ai se tau te loa le ao le atua. Ma le lo fo le atua. E le se me whenga tai le atua. Ia no matou mafutau. Tatu fatasi msunga tangaloa. Ai se fen mon maule. Sunga tangaloa. Langa sa ui e le vanu lea. Te bisa to abenea. Sa tu ora na ainga tu fo tu te runga nei. Ia malanga tu lo tau whaki martatu kong pa se nof. Lea sola. Ia lea ni so tatu ainga le whai ona o mai. Ono tulanga ruenga, tulanga le marfia. Ia ni so ainga le malanga martatu fono. Whapene le wha mo nei sa pati. Ai o se runga pupu le tu so tatu. Ngaruenga wha misonai. Whai tatu. Ngaruenga pa msio whapene tulai mai. Ia lofa malanga do le tua whafte te lava. Moro o manoa. E alanga mai sewa mene mo nei a talamatanga o fia na mwhai on tau whafonga mo tātou whaanangolongo i e nei tai au. Mene, e tali tonu ia ua whaamutaina i fo i il tātou po kalama lea. Ai a whaina e sauni mai. Ia, e iei ala wanoa e toi longo i nātu o tau, tau pa ia mo o tau manu. Ia, a wawhi longo po ia li i o tātou ngaluenga. Ia ala fo i ngaluenga whaatino i tonu e kāle siam tā ngaluenga taitasi. Ai te tonu ia nai forfolanga tāua ia e le whengai tātou ma wala wina fuilana uauna o lo whengai ma le songa le nei tai au. Wasenga le whanau whaamole all youth. Wasenga le ai le saun e fo lātou whaiaongai tātou whale i lei e le tulangi lea whaamole mai le tausanga mua e o le tausanga 5 ia o i le tulangi le tono whale ia. Ia ma le wasenga o le sii, o le aai ma le sii, saun e fo i le nātou whaiaonga, ia mai le tausanga ono, ia e tau le sifunu ma le lua, ia o te tono whale ia, ia o le awhenga i o tau, ia ma o tau wasenga le nei tai au, i le awatele ma le whaaloalo, o le no whaaptoala nei, ia o le awala wina tu loa, ia le tātou taitai. Ia mo se talo i o na amatai nei la, i o le tātou le songa le nei tai au. Ia pea mai tātou amene e suafo i Jesu Kiriso lo tātou li. O te loa o mana, ma ea le whawhelo inga tātou te taia le au sa. O nei awano o tātou wheloa i ai, o ai nei loa, pe to e pau nei o tātou wheloa inga whape nei le nei lalolangi tātou te iai.
o le tāua na o le so, ma le whiau, o le autu o le whiau, o le wala au o le toi tula e sifuru maltasi. Peitai, e ele bena misi, o le wala au lea, o le taua. It's a battle. O lona wenga, i luinga umana whengai ma le kalesia i nei tausanga o tai ono afe, mai le amatanga e o mai le so, e le iai se taimi sili na ti ngā, sili na matautia, o le poto o mo le sili malona ta mai, o tuina mo le taimi o tato iai. O na sui ai lea, o le taua, o le toi tula, o le tula e sfumatasi. A tono fa solo le vai aso nei, o na otoman lama le tula e sfumatasi. A o le tae au nei, o te manao, e tatu te concentrate i le taua. Fa pe i na tau, fa pe fea na tau, ai se ale na tau o te spai o le taua. E te le maua se si mea o le tispai o whapea mai ai, e sau sa tani e tau ma le kalesia le tua. E iai ana au, iai ana generals, lato te tau ina taua. A o le taimi munmuri, tau tina le tispai a, e sau a sa tani e matua tau ma le whanau le tua. Tai au la nei, la tatou concentrate ai, i le taua leo lo tauina, tau o le tau, o le taf, tau o le taf tolu, a free-pronged attack, o lo tu i ngā luenga le tua i le temi o tātou iai, la puno me tau wala o whele tātou tālu. Lo mātou tamae o i le langi, whaaftai le awanoa wa i tuina mai ai mātou le nei tae au, mātou te whaalongo ai la wafionga, ia mātou manino ma malama i ai, le anga o le tau o le whaasise, o le tau o i ai le au tau e alo lofa i a te oe, peitai, ua lātou le ilopo o wheo tu ai, tau ale ne whamanino e le nei tu la, le tau o le toi tu la, o le wala au e sifulmantasi, o na umai leo le nei pāneta mātou te i ai. Whaftai e sulo pai mai, whaftai lo ngā pa i e sosoani mai, i a te mātou. I lolo wa suafa i e sua wala o toi nei. Amen. O le tau oro tātou whengai e nei le so, o le tau o loto. E leo se tau e whalitino, a le tau e whalianganga, o le tau o loto, mai foi o tau. E masani a tātou i tausanga uma, e whaile vai aso te talo. A se tausanga mo mwale nei, o tau whai ta ape solo ai tā whaonga, o le eini vai aso te talo. O te iloa foi, e to tele tātou na e man malo e nei tae au, le waraina e nofo mai. Ai ama whaina ave ese oe sa tani toe foi. Ai ere i te lei man malama e ave ese oe. Langa o le tau o loto. O le tau e whale ngana. O la tātou liu le fio ngā le tua. A la tātou whai tau iai i le tusi o whalinga isfulma lua. Wharinga isfulma lua, a lona whai upo isfulma fitu. Waita fo i le tarako i le whawhine, o le kalesia le ale atua, waita i satani. O nā luatu lea o ia e tau le taua, mai la tau ua totoe o lana whanau. E ita i le whawhine le kalesia, ai le agu tau ma se fine. Ai sea, ua ta whea le fine.
Ai tau mai o to toe o le whanau o le fine. O le fesili la o ai le whanau o le fine. O mai o e tausi polo inga le tua. Mai ai la tau le mau ia Yesu. O le mau ia Yesu. O mai le whaninga sunga leiva. O le anganga lea o valo anga. E iai le mea alofa whapitoa le atua. Watuina ia i la tau. O e tausi polo inga le atua li toi tula. Ma ave iai e le atua le mea alofa o le nganga o valoanga. Po ai ale whaite au, ai le tausia le sapati o le atua, e le tausia tula fono o le atua, e le mawhaina malama il valoanga. Le anga o le mea alofa whapitoa o tuina e le atua, maafi ti e le atua, i te tonu o lana whanau, o e tausia polo inga le atua. Ona iai la lea o le au tu o le whiau le tae au nei. O le sister malana ana watau. Wana o Yesu e whaola i nai. O te manatua e na ua o taunu mai nei. Sa fisilingia po le aha se mau whaavai ai le kalesia. O sa pati o le tua. Tu la fono o le tua. Wala wa fuli uma lotu isi e le tausia polo e. Aina mai e le nana pa ia. Wa mafua na tau lotu. Mafua na te nai lotu. Ona e le tani tonu. E na o Yesu e to tasi tātou te olai. Sau leo lea lote, sa mātou se au tau, sa mātou se au tau. Sau foi le aspitu ia, sa mātou se au tau. Ai le ai seisi o tātou e ola i se lotu. E na o Yesu tātou te olai. A tau si fia ese le ita o le ti apolo. E pau ana i o le farsa, o le ai o mai le so, o iai ale fe au. Wa fau tātou whaisa te tele i oma o ai le se tu sia le whiau. Ai sea e ita i ai sa tani. A ole anava tauna o ngā lua ngā sa mō tuto tasina wala awa i ele tua. Ole Ioane le sfulvalu tolu fitu, wai fau tolu po Yesu. Au tu Yesu i lumo o Pilato. Mai siria Pilato, o e se tupu. Pa mai u teia, o le tupu o tangata i u teia o molia Yesu, pe sili o e se tupu. Ai sau tali, o le mele ana o sawa i neila o langa. O le ale mele sawa i, o le mele ana o whanau mai ai neila o langa. Ina ia o moni mau le upumoni. O le ale upumoni, e na o ia e to tasi, e mawhaina ola i tātou. E na o ia e to tasi, e mawhaina la vea i ai tātou. O ta ape nei lotu kerisiano i lotu ese. Ma whetawa i lotu. Ai kole le atua le au muni muria. E wala au lotu umalava. Lo te tausi a sa, au tangata o lai alo lofa i le tua. O le wala aua le tua, wa o le teimi wa wala aua i le tua lo nu ue, ia o tau o ese mai. Wa iai le swinga o misiona e ave, wa leo le misiona o le pumoni le nei, na o tātou wa e whaaleina. A le upumoni, o lo iai le whanau le atua i lotu e se o tangata e alo lofa i le atua. A wo il teime e finangalo le atua, ia tasi il whanau le atua. Mai koe o tau na sui loa, ma wha popo, the Remnant Church of the Living God.
Ina ia mawhaina bala ulia nei o tātou uso i e kalesia tau isa. O mai, wa uma taimi. La ngā loa pe au. O mātou a o le sistek lava. Tele o la sistek. Ele o le sistek o le tātou ngoe le ave se tasi. O le mea tātou sau ai. Ma kola i tātou e le tua. A le fe au o le tula o le taua. Le taua o lo tau nei. Lo nue. Whanau le atua lo so se lotu. So se tapo inga. Wo il teimi o ese mai ai. Wo il teimi tulai mai ai o le teimi o le whamsinonga o e ola. Le iai le kola le tua o le taua le mea. Na wa tauna lo Samoa. Na tu sia tangata ngoi a Marvin Moore. Ai li tai tatou whana nau mai. Ili tai ai se sistek. Ai na tu sia Adventist I tu lau se lau wha. I have always understood this remnant to be God's last church on earth just before Christ's second coming. Le tai tatou ola mai le tai ai sistek. A le tali tonungo le kalesia sofitu na iai to tele taranta. E iai le kalesia muli lava. E tau e o te toi al whanau al fine. E tu lai mai. So solo ma le fio mai o Yesu. Le so o tau nu ele na mea. Sa manatu lātou o lātou ai lātou te leiloa. E iai tanga te whanau mai le asofitu. Mo ese mai. I le walau pa ia le atua. O I lātou na e tūlai mai ai le remnant. I le si pito la lolangi. Le lau te atua mai le so. O le mai aso atua le nei tau whalonga ai le seminar. E pule le atua. Maltei. Peitai le upo al valo anga. Tau sanga fō wa umal paneta. Tātou toi mawhitanga la nei. A tō whapene. A e tali tonu le upo al valo anga. Na I loa lea wa uma. Peitai. O tele mana o peitai tau o Iona. Na alu o salamole nuu. Toi suil fina ngalo le tua. Aita Iona. E la tātou fast fulu lea mai. I tātou loa. O le waloanga ia. Se laupa sene le waloanga. Ai pule a le tua. A toi Moses se mwhaftai le tua. Toi Moses se avanoa. Peitai. Wa tātou iai le whai unga o whainga mea. O leo tūla al whiau. The last panel and the warriors don't know which side they are on. O le taua muli, ai le iloa le au tau, po o whele I tu o tau ai. O ai la tau tala ie, o le whanau a le tua, o lai sa la lau solo, I le lolangi a toi lotu ese. Al whalwe lade, o lai fe tau ai, e le iloa po o whele I tu e tau ai. Te mantua no luatu I Amerika, e eisi o kaseni. Lo tina malona tama e uso, o ie tuangane ma tua fini. Ai fai te au lot patpati. Wale wala fe alua I sau sapati alu launga I le sa. Mai lo le ia te au, o lea el sa o nei mea. O leo te lotu la sa, ia o sau fau te lotu I sapati. Au whea tu lea te lo oe. Ana whai e te tau le tau I Vietnam. O le si aso e oso ofu mai le ofu luli al Vietnam. A le si aso e ofu mai ofu Amerika.
E maualo e so se tu whana ma oe o le spai. A ua te mi te fili ai. Fili loa ia. La sau e papatiso. Ai tia i whai whiau. Ala ua retire nei. O whaftai le tua. Na tu maua e o mai le unga. Ai to o tele le whanau e le tua. Lai salalau solo. Wo il teimi al val aumun moli ai o le tau al mea. The last pedal o le tau. Ana le taf pupu ale son. O le taf tolu lea. O le tau o lo whai. A three-prong attack strategy. Also whainga ma te tolu ale fili. O lo iaile os whainga mai fafo. O le church and state. O le whainga lea momua. O le vaha mal malo. E sau I fafo. Le vao le lotu ma le malo. O malo uma si sifo malo e te tonu I le atua ma malo kirisiano. Et ki lia le separation of church and state. O lona winga, a taulo e mea tau lotu, e su el whaavai o le lotu e whaamasino ai. O lava lala tu mau e o mai ani New Zealand nei. Big time. O le mea ua whai el malo, ua sui el malo, o le whaavai o le kalesia, o na whaamasino ai lea. A sui la le whaavai, o lawa sui, e whaamasino, I lunga o mea mana, o la tau pule ai le lotu. O le attack na le whenga nei ma tātou. E se le constitution na whaavai ai le lotu, Samoa. La ele stale il malo. A usui el malo, il constitution le la. Ona fai ai le o le whamsinonga. E tu sa o le membana o ai la tō. Wale te pule la le lotu, wa pule il malo. O fea sa wa le pule le al malo. Iau si stai tangata o mai fai pule sili. Roma su tolu fa mamua al faa. A wai lei se pule pe ale mai le tua. O pule o malava lo fai nei. O whātuina e le tua. E sa pese. O le pule e pule e il malo. O le pule na ave iai e le tua. Tau la tātou stai. A wa o li e le se whamatau la tau I e a mi o le lei. Na o e a mi o le anga. O lo mana o e ai e fete le pule. Ie e a mi o le lei, o na tau le lei mai lea o e ia. E iai tangata, e le tali tonu I se tua. E iai tangata o le lalolangi, fasioti tangata. E le ai ama se popole I nā mea. O na ave le tua le pule ne malo, e pule ai tangata whale matau. Ina ia pui ai tangata o le atua. Pei tai wa whangase se. Wale ngata na pule ai tangata whale matau. A o whangala na pule, e pule ai masui ai talitonunga o lotu. Le alai nei na bebesi le mei le so. Awa ole au na ia le tua ia te o ia le lei ai. A whai e te amea le anga I e whewhe ai. Awa e le whaifua e ia lana pule. Lana pelu. Awa ole auna o ia le tua. O lena te tau I atu le toa sa. I e a mio le anga. Mo le pui ngal whanau e le tua mai e a mio le anga. Le wavei e le tua le pule il malo e pule ai. Ai le pule whalau so. O le ala le tali. E tali ai tātou. I le vale amal malo. Pai mai le upo le tua. Ia Yeremia. O oe o la ua tongi. O le au penga le taua. O oe wa utu I momomo I nai nuu.
O oe foi wa ufa matia I malo. Ole upule ole watongi. Ole toi. Toi pupu foi lea. E te tau ai. A vai atu le si tu o la fasioti seisi. Nei tango le ato le watongi. E ato le watongi ina ia la bea ia le stangata. E whapena le whanau le tua. Ma le wala uina na wala wai tātou e le tua. Tātou te le ilo whewhe se mea. E oe le wāman malo. Langa e iai le tua. E fsosoani a tātou. Tūlai mai le mea I Samoa. Saunol fono fai pule. O le aso te o toi Samoa e matua solia tu la fono. Feo I hai. Ala wa be se le tu al malo na faia. Fast food tau sanga pule. Po malo te tele. E whanga oe le tua. E bea mo wa tongi ai sea. E le se pao I ate. Oe, au le pao alai le tua. E so soani le wahama malo. Ma tau ai. Mo le tua. Oe ola ua tongi. Ia sisila tātou. Ona e pai le tani elu le sifulu. Fa pasuma tolu. A le li o malo Persia. Ne ia te a tau I poe luanga fonu matasi. Na wina mai e le tua le ange sili. Kapelienu. E sau e avel fe au I a tanielu. Ai sau e poloka le li o malo Persia. O ailia, o le ingoa nau whai ngoi nai Satani. E sili ato le powerful o Satani, ia kapelienu. Ai sea, langa na whaia Satani, sa whai ngoi Lucifero, e ato o toa le poto. Mai whaptalanga le ngang balanga, a sa bali e su ma Lucifero, e pei ia o se masanga. Lana whaia Yesu e pei oia. Sila. O le li o Persia, ai le o tā ua Papilonia. Ai se ala ina le tā ua Papilonia. O Papilonia, sa ia il Papilonia tuai. Le ana tūlai mai teimi o ni marota. Papilonia na le sa faua ia le olo le I Papelu. E le tali tonu le upua le atua. E le to ia se lolo. Ai manatu lato. O leo le awhai le olo e tau le langi. Ato e sau le si lolo. E le awhai nai lato. Al me te o foi. Fe me le upua le atua. Taluai wa tasi loto tangata. E le ai foi se mea lato te le mawhaia. E whawhia na whause o le loto a tau le langi. O lona winga. O te le atu le olo lai lo paneta. A lai tau tala whaleanganga. I le mea ua loto I ei tangata I le so. O le ata whamalo anga o le tu whaleanganga. Na latou whau le olo le piliki. Na latou whau I mea e whail tina. Ma lo latou telitonu. O mea ia. E sao ai latou I le langi. Pule al tangata ia malana me whai. Ta tia le upo le atua. Pei tai natou tisi le fia le tala. O le mea na whai e le atua. Wa afio ifo le atua. Wha ese na ngana. O le au pena lana whangai le atua. E wha umati ai pāpelu lea. O le confusion. Whapena me leo tupu I pāpelu nia whale nganga po le lot kerisiano I le so. O confused tangata. O le lopo feli tu tau e tau ai.
A saulesi al banei o lana story a Yesu, saulesi banei o lana a toi tau la ua. Ai sa wale lopo fele tu tau la iai. Ona saule al Papelonia lona lua. Saul Papelonia lona lua, le anu toi fau e Nepkanesa. Wa uma le mata mo fie e ia whatoanga e tu tō ai. Whai mai leo pua ne a Nepkanesa, e leo Papelonia tele ele nei ma le mata mo fie. It's one of the wonders of the ancient world. Au wha maulunga lona loto, na ai mutia I tausanga e fitu. Hau Papelonia na lona lua. E leo a fia la Papelonia, lana o Papelonia, o le ata, o le no foali o satani. O le ata, o le me pule e satani. Ai whatoa amata ia Persia, na tau o le lio Persia. E ia la mea tupu I Papelonia, na atau chilfia, atau mantua ia le tala le history. Na balo ia le tua ia tangata ingono ia kuresa. E tu lai mai na te whaumatia Persia, se lau 5 tausanga. Wa filifilia tangata ingono ia kuresa. O le tangata lea o le ana whaumatia I Papelonia. Tūlai mai loku resa. Tau te sivia le mea. Ai le filifilia ele, ai le tūlai mai se mea. E fili ele tua le tangata. Ai vai tis pa I el tala I anoa. Onoa, whai mai le tua. Noah found grace in the eyes of the Lord. Wa sila fia ele tua foi sila mai fonga Iova ma lofa I anoa. Nanga ele me I anoa. E alu mau tispe mai ona mana tua le tua noa. Nei le va. Ai na mosu e atu I ngana e Peru ma le upo Sauai. E le o mana tua wangalo. Ai fa mai na maka ele tua. Na maka ele tua tanga te ngoi anoa. O ne malama le whamtalanga ele na waita. Ana le iai a ngelu e pui pui le va a mai le. La vei papa se manua malepe va. Maka oi le tua. Sila fia ma mau oi le tua ma tāpena oi ma saunia oi. Mo le mea la malau inai oi. Noah found grace. Nanga ele me ia noa. O noa e whaalongo a ile atua. E le whaalongo I se sina. Te silfia foi na sau le waa. Tu atu le o reva e alu wa aipa utai ya. Ia e latu le o reva ia le tu e sau. Ia alu alu tu atu lupe. Ia e sau le lupe ma lau la au. Ta tau na I lolo e noa. Ua mate le mea. Ua il teime o ai fafu. Ai le ai no whaano. Se ilo ngā whai mai le atua, noa o te me te alu ai whafo, whato alu no ai whafo. E whaalongo anoa, I le upua le atua. E whapena foi tātou pe atofia o I le atua. E te le whaalongo I upua tangata ma vi inga tangata. E te whaalongo I le upua le atua. Na iai leo le atua I ate oe. Papelonia la le ano na lua. Papelonia mo mua ma lo satani. Papelonia lo na lua ma lo satani. Tulai mai lo kuresa. Sawaina lo perfetta ia paala, perfetta ia le atua le la. So sola mai lo Papelonia, so sola il mea ta'ua per camo. Per camo la, wana o se nuwa malepe ile so. Ai ile taimi na o ilona maulunga. Pe o se maunga tu ilunga, ai tu waile ai.
le ailana ta o perkamo o ina sa fa wai malu te tele le atua le la le la te fai tau el tis pa ia e tu si foi la angelu le kalesia o perkamo o le bene o fai maile o le pelu fa tau mai ona i tua mai mai wa uloa ngā luenga malmewa e no fai o iaile no fali i o satani sola mai Papelonia sola mai Perkamo fa tu wele no fali o satani wa fai tau te sila fia o tuli mai le langi na saulea o no fai Perkamo ai sai ai alfa na o le tua a pe me sta to amen also uma te roile no leo Las Vegas pese i o le lau mua leo Perkamo i le so pe tai la ia i le kalesia le tua fa pena foi Perkamo ia e uia o no fali ai sai ai ane tipa o le toina sa ave mamori bau ma losi mo le tua i te tonu a Perkamo wa umale le taua o foi mai fita Roma ona la tau mai le taua ma Jerusalema o foi mai fita ona la wa ea o le mele tau Perkamo ia o se fianga fa fita la tau ona o tau mai ai malu te tele ia ma tapo inga i le la sa iei malu au le ono se lau potu e no foai tu whaatasia ai leo tangata tapuai ma wa tamai tai o tapu sapo patele mo tamai tai tu whaatasia ai ona iei leo le mama o lona winga o sau le nganga o le tuo le la e ulu mai i le patele po tapu salea ia na saule il tangata tapuai fia tele lala tau le mea o na o lolea o fita ia ma mai i Roma i le Vaticana ia le tapua inga lea o le Vaticana la na mai tapua i le la te maua na i le Council of Nicaea e te maua le famtalanga sa tapua i la tau i le atua le la mai awane i toi whaingoina o le atua le la a ia whaingoa o le aso le li le ana sui mai ai o le sila mea a toi siga mai tolu se lautau sanga e vai pe teru ma i le Vaticana tolu se lautau sanga ai fai mai o pe teru o le pope mua o le pepelo al me te fai te tonu mai e la langi le na pepelo Council of Nicaea me alona lua fai mai o la tona o mai al tispaia sao le fono i Nicaea tolu lua fa anda o mai ai ma filifili ai tusi o lo atua el tispaia peitai tau te mani tua mai o tangata o lea tua ia sai ai Roma lea tulia i fafo lea ai o la tona lea iai le Council Nicaea ma fili mai ai tusi al tispaia o lona tolu fai mai e maulunga atu lana pule ilo le upo lea tua lea sui ai sa pati o lea tua a fai lai sao o le ale mea laina e sele mo le mau al tispaia e se lato e le sauna mea peitai o le seminalia o la malama ai i le kalesia antofia i le atua o ai a oe mau ua e malama o le kalesia le pau ale o le kalesia le langi teimi nei sa iai e tena o e te misi al semina e le ai me se si e kalesia cristiano na iai e tena a sa iai sistek
Whaasolo mai ai lava, e o mai le so, ese ingoa, a o tali tanunga e tasi. Ese face na ui mai ai. Compare lea ma le Vaticana, na iloa lea, le mea o tupu la langi wala ina confuse la langi. Pe me sa tau amen. Whafonga le skelo lufu valu le atalia tangata, ia whai atu le li o turo whapea tala mai o Iova. Wha maulunga lo loto, mai o au, o le atua, o unofo no fo le atua le sami. Wai whaatu sa foi lo loto il finangalo le atua, o le tangata lava oe ele o se atua. Tupo Persia le li o Persia, le o whai ngoa i le skelu sa whai ngoa o tupo turo. Wa ngā lue sātani e ala mai mālo le lalangi. Whasolo mai ai, whafoa. Le atali au tangata i e saun se pese a olo whai tupo turo. Pa i ati al whapera tala mai o Iova, o e nā we whamau whai longeina le ato toa. E nā o Yesu ai ato toa. Aina whai e Yesu sātani ato toa. Fōlinga i ateia. Wa tumu o le poto, wa ato toa foi lo mata ngofi. O le mele te tau i nei matato, o matua lo ia il popoto. Peitai, o le poto o tangata o le vale i le tua. Sai e tena o il whatoanga le tua na lilo o i mataua. Salkea tau pasi ya loma ta sesa soama ya sepi so whaira mno wheka perketa male auro. Ma au topa mau whangwhangu na saunia ia i le aso na whaia ai oe. O rusi whelo o le angelu na whai e le tua. Pesili tangata. O ilana whaia sātani. Ele i whaia e le tua se sātani. Ele ia se me se malta mama tina na whanau se pepe o se tangata le lei. Ai o la ia whasi o tangata, o ia o whasi o tangata. Whapena lus felo na whai ele atua nus felo, ato toa. Peitai, wai una filifili o ia e avea o ia masatani. Au lisi la ta leni lea. Satani o taleni o le pese. Leo malie. Ma fo ana il tele o tangata pese e o i langi whangaila taleni ma wai tupe. A whaftai tātou tanga tele taleni o iai au le whanga mo le tua. O i whapean pa umai langi o e leo pula. Le atali o taea o teia o i lalo le ele. O oe sa whatu i laloina. Nu ese. O oi foi sai fa pe foi lo te rua le langi si lunga lo no fali e si tu le tua o te no foi le maunga fa poptonga le tua o te rua i lunga me ma wa lunga i lunga ai wow ma te tu sa ma le si ese o ta ua i al vanga le wa o te ien fa longa il missione sa fai ma le pese la di le Vaticana. Ia vi ia o e lus felo, ma lo atali o Yesu Keriso. Nus e si ia ele no fuali, e tia maua e fa maua lunga. O meni e teo fuai. A fsili dai tangata o si o tātou atunu, tangata matitua. O ai lus felo, e lo uma o satani. E sao. O fea o tis paia Samoa o fai mai o lus felo satani. Alu e sui te le tue maua. O sui, wa vese le ingo satani, le ingo lus felo. I te ia ua ilo sesi. O aina suia. E le ilo po insue o ata tis paia lana ave isaina e lomi mai ai. A tis pa ia sai ai ana mua mai lolomi mai seina. E sa ua e ali ngolus fel. A le so
O fai ngō le taia o oe le ua pupula. Ai le lopo ai na suia. Ma fo angana e tasi ale lo minga I te mauai, le King James Version. Ai vai fo le New King James, wale se ngō I ai. Langa te mina saf te na I le pope ma engelani. Ai fia man malama la I se le theology al tispa ia, alu e vai le King James Version. A oisi version, wa fai uma scholars salato, ina ia awana I lole pumoni. Ma te o la le mo fau po sufi to la te pai hala te le sistemi o le tato. Ai mo te mine o fasalonga le o iai. E lua malo te tele. O le malo sa tani le sa tau tala I a Papelonia. Papelonia le olo I Papelu, Papelonia. Lau le ale tasi o senara. Papelonia le ana fausia Nebuchadnezzar. O Perikamo. Ma le Vaticana le ua iai. O le malo na po le nofo ali o Satani, whaasolo mai ai. Peitai, e le ingata I nā malo, au papai fo I isi malo, le whamau le li o Metai o le li o Perisia. Mo lua nei lai malo ua iai. A le lawe o malo ia, e lua, e te le iloa po whea le mea I te tuai. Mua malo Papelonia, te maua lai tupua tele le ata. Mua Papelonia me time Persia e leni Roma whapaupau, Roma pope. So lea ma USA, fitu tu whaatsinga o malo, malotu, ia ai balu le sau o Satani e tau mai o tutoe le whanau fine. E whawhonga tātou, Papelonia, o le atau Israelu le malo le tua, me e whawhiangai. Me time Persia, au le teimina o Saita, ana sole mal malo e leni, o le teimile o Iuteia Samaria, ona solo lea ma Roma whapaupau, ai tula I mai Roma Yesu. Fisilingia lea, ai se ana o mai ai fita Roma fasioti Yesu. Langa o la tona lai pulele la langi. Pelana fa sau fa atasi ai malo. O malo e pule ai Satani. Ia mal malo le tua. O na o lo le antula mai Roma pope. O le teimile o le kalisia Cristiano o tulai mai. O lona fale na, o le whasalonga. E te whaitau la I e whalinga sulfitu, o nai tula I mai ai lona whao man te ai. Lona lima, o le tula I mai leo Roma pope, lona ono o Amerika, tau te mantua na uma lona pu e whaatangata o taua le pope pia ono. Ai tau sanga fwai lava nai tasi, na talia ai e malo o whaatasi a Amerika o le malo tuto tasi, tasi fitu I vavalu. Na sawa I lole o le whaatangata o le manwhi ai. Ona toi vai le tusi o whalinga I sulfitu. O na pule Amerika I malo o whaatasi. Tu whasinga o malo malotu, whalinga le sulfitu. Se yo ilo na valu, o le tula I mai lo Satani ia. Le ala o sau Satani, o mai lo le al whalinga sulusu fitu, e tau mai o te toe al whana o le fine. Tātou ia. Ke whalinga na sulusu fitu, mai whaalinga I sulfitu sulfa. Na o tula I mai ai Satani. A vai lau tu le whasolonga. O Papelonia me time Persia e leni Roma whapaupau, Roma pope.
Roma pope la lulu lona lima lea. Mai le lima tolu valu ti a i le tasi fitu I vavalu. Ma Roma fa pau. Ta tu fa tasi manga lulu fa tasi. E fa masino me le tau le inquisition. Fa masino e patele ia le tangata e te il poli al pope. Ona tu ina tu le ia Roma e fasiotia. O sawanga e tu sa o le baua a lotu Protestano, historians a lotu Protestano, na le lua se lau miliona tangata na fasiotia. Al baua Cardinal Kippen si a lotu pope lava ia pe ama le onus fulu miliona. Ia na fika lea o le sawanga pe ama le se lau miliona tangata o le tua na whano ai. Ana uma il tasi fitu I vavalu. Tu lai mai loan malo Amerika. Ele isawa ina e Amerika se malo. Pei tai o loulu lona ono le na. Whalinga le su fitu le wa o tatou iai. Pei tai. Mo tu lai mai Amerika se o na ona tautala whatarako. Tu lai mai na se manufe ai ele isawa ina sesi. A fe me ele tai me tautala whatarako ai. E ila le taimi, o le ana pule ai e Amerika malo umo lalangi. Ai le ngatai malo lalangi, a o lotu umo lalangi. Mo I lalo le pulu ena lea, ale image, po le whatangata o manfe ai. O le amang na matele tātou iai pēa ona pai atu tātou seminale ato manu mai lea. Ai tau te vai tau sangalai lunga. Tasi fitu I vavalu I le lua o lua lima le tau sangafou. Pule au ai whatangata o manfe ai. Sawa ina biliona tangata na fasiotia. E a? E whawhewhea na fasiotia tangata o ana whea na fasiotia I American tangata e au le biliona. Whawhawhoi o tau le tui le ana whainei. O le tui le ana whainei o le moli mau ala tau na le tui. Pe au le biliona tangata na fasiotia maoti ai I le tui. Ai te le whalongo I ai se bebesi. Na mātou atu nei lo il campa le whai ngā ruenga. O lai tūri sai, o tangata, e te nei toi saufo I le tui. A te mai tai na whai al tui nei New Zealand, o lawa sola nofo I New York I Amerika. Ai su etu la na bank account, sa 1 miliona, a o lus fulu 1 miliona. Na tutonge malo, tai o malo. Kia whao mai lao tu. Leo tele, leo ti talo whai a Samoa. E whai atu ani si le whai ma whai. A la whau tui tala noa. Alfa soloti la e alu, alfa soloti. Au te iloa, pe whawhiana o alu lea, ma ave ese ia, ma ave ese au. Ai au te malmalama, langa e eilu ki ke li whafo mai. No wa o ngai e malmalama leila u li poti lai au mai a scientist. Ma me pelo o malo ia na whai. E nā se lau miliona na whasioti le teimi al pope. A wau le piliona laulangi atua lea te wai. Le tu whaatisinga lea na whai nei. Si o leo tau tala alu te whaasamoa. O wau te leilo pe. Pe te whaasai ma au nandu e pe a te lakta lango lai na nae maro le mea. Aro te mwhai o la tau ia whaiti tia le population o laulangi. O te o tele. No ai, te milean tu la memea,
le leina o fetua tusa ma le whalinga sululua. Le line up o fetu ia na line up I lua afe sulfitu. Sai nea tu la fono le sa. O se whaia le kalesia sisteki le headquarters I New Zealand nei. Ai se o lale mea na tupu. O le tausanga le lua afe sulfitu. O whaia I foi le pule uma le ulua I manfe ai o na luma. Le ana saini ai Trump. Papamfo to. Lua afe sulfitu na saini ai Trump. Tu la fono le sa. Ona vese lo le o Trump. Wa toli. Ma le whaiunga I ai wa sana toyo o mai presidente. Ai ale so. Ala wa ma. La wa to Irani ale. La wa to Iran Trump. Tingana molia I molinga tele. Ai vai foi o to. Le primary le ana foi nei. Le sa wele atale. Ai sili mamau ale leading a Trump. O le whaiunga la tau sanga nei. E toi whai le palo ta lau tau tina Trump. E maa lo ia. O tasi le aso e tapua I ai la langa. Sunday. A tau tala lola Amerika o tasi le aso. Believe me, o tasi le aso I la langa. O le iunga o tau sanga nei. O lai tau sa uni sa moe le lava hotel. E sa uai le tupu o Peritania I Samoa. Ai se ai sa uai. E sa moe fiti. Ai lele I Samoa le au. Toi lele mai fiti a uai le lava hotel. Lala wa alu e whapene le whainga hotel. A le alme ala le sa tupu o Peritania. O le whamarusinga o le sa. Pela no fai atu, ele manao sa tani e te mal malama. Al mafuanga na le ala ina fai tatou seminane, e manao le tua ia e mal malama masauni oe. Malou a inga. Pela no fai atu, e pule ale atua. Ai le upo al valo anga ia, o le tatou tue tau sanga mulmuli leo le asau. Ona umalo lea. O lona lua o le tag tafutolu, attack from within the leadership. O le te ingo o ngā duenga. O mai whamtalanga le nganga walo anga. E leo toi polisa tani tangata lau tele. Ai sea, e muli tangata ilo lato te tai. Mai foi o tō. Tātou ia sa uni whao. Whafonga le mai lau tala. E ala na hard up le kalisia le melea. Because e whau lo e, wa iai lo leo e whaalonga ma iai lau au lotu. E tu e sue ai, wa e alu fo I o e whaila o e lotu. Ai a tau fia o e te le whau ua, e na o e alai to mumu solo ma alu lau mui. Ai whaau lo oe ala te mui, whaalongo lo le ulo tia, ma aluatua ia te oe. Attacking o le leadership. Mea la whai atoe, a le whitau I mal prokalama o mwana whatatia, a wana I whauna. Te le ke lape tau te itai a te au. A le pui a o le kalisia. Whaftai le tu o le fwe lango mai le komitia o ia I le mea. An mafu anga na. Ia o le hale mea o la tau whiwal whau oe. E langa whau loa oe ala te mui. Ia o mui lo I tangata e su e atu le kalisia. O le se kalisia o e alfo I maoe. Attack from within the leadership. Ia whafo mau tau. E ti ngana te lele kalisia su fitu I lalangi. Mai tala le se whawhena ta whea le kalesia tele lalangi. Ala o ta whea. Ai sea e attack le leadership.
Attack leadership. Sua o la woso au pope. Alupule atu spaia. Awane faia se me tasi male fina vale. Le mito ia tasi au toma manatu male loto maulalo. E loro to maulalo la fa me o le manatu le na ia Yesu Keriso. E tusa o ia male atua. Aina fa maulalo. Fa foi o to maule tu se o Peteru. Mo muta po fa. O le nei o tinga ina Keriso le tino o le suyo I tatou. Ia whaia ia ma a penga. Ia te o tofo I lea lava loto le manatu lena ia Yesu. Awa o le o tinga tino o tu e ia le angasala. Nia ia le to e usisai o ia itu na nao tangata. Iona tau sanga o tutoe le tino. A ia ustai le finangalo le tua. Attack the leadership. Because mawale leadership o muli atua e tangata. Alo pole tua a tautala tangata, tautala male loto mau lalo, isili nisi uma. Woina atoa, se tau ele loto maule, woina wa atoa tau sanga fanga lauma tonga fulu, o le lavaso. No ese toyo au lava iova, naile nu wai kupito. Fai tau ele tu e ai nai tamaiti laiti. Ani fai tau ele tu ole au iova. Ole au tau e loto fatasi. Nga lue fatasi e pe o tangata e tasi. Ia te au ia. E o nai tatou whanau la haiti. O tau e loto. Langa o tatou fai au a tatou no nofo mai. Te mi uma te nofo e nofo lai lunga. Tilo mai lalo ia au tō. Whapelo loto amu ia o tau le serve. Langa whai mai e su au ane e veo tau e peon ia li tai. Ai au auna le tasi. Ana o pule, o te loto au ai au so se mea. Ma ai matamaiti. Mai tu sa o matatou. Ia e whengatai a te au laga no. Ia no muli ale ma o style meo te no fuai. Alo luto. Tatou te manatu. E sili nisi malava. Ia tatou. Leanga ele I tō fia tatou tate no nofo niulu o ni lau ma seu mai tangata. O I tatou au na. Ole au tau e tasi e le tua. O sau atu nai tamaiti. Salai tina masane no. Fufo vai o ave ela tau lole. Au le so. Ola o mai ma whanau ma tai mai. Pele I la tau lo loto. Au e te manat wha maulunga o oel whaiwhia o oel teitai a o oel ai goa. Tātou au na le tasi. Le nele au seu te ai oi ate o tau ona le alofa muti vale. O au na. O le ua ole le au na le tua. I tau tuina tau tina I le tua o le taulanga ola. Ma le paia, ma le malie. O aso mai te ola ai. O oe o le taulanga e ola. E te serve le so. E te serve a tae au. E eista mai tau te le lopo no fo mai e ngoi a te lese. No sau le afi se lau al tolu. E serve le kuka. Au te sau ne la lava serve mai ai le kuka. O fatu sole amu ia oe e te le matua. O la lava e te la titi lava ai sea o le serve. Ai serve. Ele vala wina tātou te peo ni ali tai. Ai tai tasi tātou su e se alfina ngalo le tua me o le lei, o me longo malie, o me ato toha, e leo ni me misa ai, e leo ni me whitaua I ai. A me mama. Au al whaasili manato se tasi mea o taun manati ai.
O ne whaapea ni se si a le whaia le meo te whai atu a ia tu. E ai, fualo manatu. E māmal manatu tu sa ma tu whinga al whātua tua. Tofi ai mai le tua. Whaapei tātou nei le tō tele wa tino e tasi a keriso. Whaawhenga ia i tu tino uma. Lo ese a tātou me tufa mai le aloftu noa. Fo ina mai ai tātou. Po le perfeta, whaatau ina mal tofi al whātua tua. Tofu o ngā tātou tā leni na mai. Tātou te servai. Ka no mai tai alau talabou. Ale, o lewa, o le whaia se tāwanga. Tā aloa mix whatasi. Patu aua. Whai le tāwanga. Mai whai o tau le lalo langi. O lai au lalo langi. Vai le pese le pese i Samoa. A e malolo ale tamali. Lai au tangata le lalo langi. Do your very best. Po le taalo po le ngō, tō mai elo mālosi le mesili. A e malolo. Whaftai lai mālosi o uso. E a o ilo langi a e me whai e tātou na whai. Pato vai tātou tamai te taalo. Compete. A e mālo lesi. I e lotu i lesi whaftai u mālosi o uso. A e malolo i te mali. Me nana kola i tātou e le atua, o tātou whanau. E tūsa i tātou, o le usa e tasi, ai mana o le atua e te whaia le me sili, e ngata ilo malosi. Ai to i lalo, whaftai le atua le malosi uso. Po le apopoi, o le foa i mea i whaia mal matamau, o le pule i whaia mal whiringa, o le whai mea lofa, whai mal le loto fia. Au e tāpeane, o tinga ina o polonga, ia le se li lati whawale, to e pe tali a ia i le tua. Ai whaftai o e nei whaia le mesili. Whaatunuina o le au unanga, au e nei whaatanga alofa, au al whawai vai fi ngā no tātou teimi le whawabau atu. Au le ata le fi ngalo le to, ia oli whamoe moe, ia ono sai pupu ngā, ai tātou finau talo. Oli whātasi mai ua oli, whita ngisi whātasi. Wheoa i mai ua loto whamau lalo. Au al whawhia poto. Pea mai tātou amen. Au ali tau i atu leanga i se tasi, sa auni me tu sa i luma o tangata uma. Le nei a mate le aina le waita mai, whanga i a te ia. Fie inu a wati a te inoi o le amio whape whawhau pu e malalola i lunga o lona ulu. Au al whaato i laluna o i leanga ai anga li lei, whaato i lalo leanga i li lei. Na saulo le i le attack lon tolu. Attack mua o le attack mai whafo i le wahama malola langi. Attack lona lua o le attack mai te tonu i le leadership. Maua loe sa tani tai au follow tue tangata. A le attack lona tolu e comprehensive. Ua mole o ane lua mai o mea uma o le lalo langi. That's the world. O le tu ina naua mata. O le tu ina naua le tino. Ma le whaalia lia vale o leo langa. Le comprehensive lea, e le nata i tai, a le vea i tātou malava. Tu ina naua mata. Whawhom. E te vai atu in mata ngō fia o mea lalangi. Na tu ina naule i ailu loto. Vai atu le me mau ai tupe, oso i ai, sau tupe, aulo, alio. Tu ina naua mata. E isa tātou o mea le atua wa apa i ai. Talu ai le tu ina naua mata. Tu ina naua le tino, langona wha tangata. Ai whai au tau whatoanga i e tēnā. O le ngatan tala noa i a Eva.
Ai le o ewa lana e mea, o lana e mea a tamu. Whai mai o ewa na whaaseina Timoteo, au a tamu na whai ma le iloa le lei. E le whaaseina se a tamu. Vai tu a tamu a e ewa le la au. Ua, vai atu i sion to lua, e se le au le lei o sion to lua. O la ngona o le tino, mana o iai. Mita mitanga o le olanga. Ta whatolu le punch. Ta na watu ati i tō loa. Pea mista toa me. Ia, abai lau tō tala ia Iosefa. E ai Iosefa ia. Tawa nau le fine. A ese lau le lei. Atu maa neia. Le titi. Le lei. Fia tango lima iai. Mana o al tino. A whai mai tala Iosefa. Whawhewhea no whai ne me le anga i lo utua. E ai i le tua, e le ai mana ongo mata. Ia, bai lau tau. Sola loa. Oi, ai se fulu whātau sanga o le whalpuipui. E a mi o tonu whaile me a tonu. Ai se fulu whātau sanga o loka le whalpuipui. Te iloana oe po au. O le mea ei se atua. Na wha maoni atu nei i le atua, le nei wa safai. Ai na tu e le atua, se i loa, po o a mea lai a Iosefa. Na lava lo le taimi wa wha maoni a, se i atua i lunga panemia. Pito il tupu. Ia ave lo i ele a fino tupu. Ia wai atu il tau lua Potifara le ana. Wa fao i lalo le lele a lawa o mai le fōlinga la mol mole. Wa ave ai ele atua. Wa i tau tere a te vai le la mol mole. Ai le loa i fo ina matua ia. Ia au mai ele atua. Au ele siciliatu. Feo ia i se uso ia fai upu. Fai upu tui titi a on sai. Au mai ai le atua ia. Na e fia lea. Au tātou le attack. Tā whatolu fwoi nā. Attack ai tātou tamatane. Te a tau fia pupula mai o tau fia ami o tonu iha. A taulu ana o tau e se a mea lai ai. Ai, o le sa o tua lau whamtalanga. Va ai le tua! Ona mawhai lea, ona e te ena ufana whana al fili. Ma e ola man mahalo, e te ba ai, i le fina ngalo le tua, ma le loto nei ai. I le tua, loto nei ai e su. E ui o ia o le atua, ana wha maupā. Lo o tua e pule oe. Se mea sili na whainga tā le te tonu o ngā wena. O lo whapea le atua pule oe. E le whaialu loto. Mo tātou lo sau i whao. Tō fia tātou i te tewa nei pe a le whao. E an fo i le whai mai sa oe loto. Se tu e pule le atua. Tu e pule le atua. Pe o te tai, pe o te le tai, o te fia la vāo. Ta sial me o te mana o hai ai. Ia whai le me fina ngalo i ai le atua. O hai e malo nei palo tai se lau pasene la o lango i ai. Ai se alanga e tasi alfa i te toa e ve ai ma tai tai. E ui mai le palo ta le kalisi. Ai oso mai seisi mea o el ngoi mal wha mea. Tu e pule le atua. Ia i tātou le lava nganga e tasi. Na mawhaile en tātou manu malo i tu ina nau. Tolu attack. Attack mai el malo. Ale tātou iei lo ngato. Attack mai le leadership. Ale tātou te iai. Attack mai i mita mitanga o leo langa.
E le wala wina oe le tu e te nofo i leo laula. Wala tātou e au na. A whai e whiwhili e whaftai le tu e le amano maua. E te whai e le me siri mo le tua. Tau ana al toi tu la. Vai aso lena e whasolo le mea len tau li tu la sutasi. Ai e loa o le taua! Ke tau ai e o loti. Tau ai tosa be o ti ai. Tasi le ola. Ave mo le tua. Whamo mua le tua. Ie le aso tātou te whisanga i ai. Ma apa au le langi. Tātou tā miro ai pāne tā tā whau ai. E sona te whau ai si stek. Ar teimi rei. O teimi tau ai. Tau ai. Tau ai. Lo matou te mai o le langi. O mal teimi. E matou te tālo atu i lau fio. Ia vei matou o ni au naha. O ni au penga i o au e whailo finangalo. Pe o ti ai. E matou te au na ia te oe o iloti. Ia vi ia lo suafa isu. Ma ia vi ia e whaavavau lava. Amen. Pea, toe langa se amene mori, pea unu ni sapat. Ia, te mana toe. Kama yelo leo e whai mafongo le. O e mautofi, tātou ngā luenga, whapefori tātou ngā luenga o au, e munu mure toe le ngā whaftai, le ngā whamalo e tu sai foi mori. Pea au sa, whunga ina le tātou tai au au. Sunga ya pasta wili papu, le ne tai au, te tonu, ia lo fale tua ia poi pele poto male ata mai male langi wa folo pelo soifua ia wa le fenga ia male upo le matai te ino nga venga le tua ile me fina ngalo ia ni matai ko le tua ia fa mani tele la ile sunga e sai foi male fe awa ni tai au lo ina le mamalu le tatu wa fia le tatu tulai fatasi lunga Whawina le tātou sauninga, tātou vi inga nawa i lunga screen.
lo mātou tamai o le langi, whai uina nei le sauninga i le taia. O lo mātou vi ia le ma whaftai, e ala ia ua fionga, sa whapeo na whanga i nai lunu. Ia vele nei whi au o se whungala au manongi, ia sa sala atu malia ina atu na manongi, ia sausau ina ai, fina ngalo o mātou loto, o lau maruenga o au. E nei mwhai o na mātou mauale malosi, mātou te tū mauai, te tono lau ngāne, a wā o mātou i asole. Whamanu ia tele si o mātou te tai, nā ala mai newhina. Le atua, whaafua loa lo na sua. Fua i ele malos whaapopo ni sa si tele. I nei mwhai o na vei peo i e tūla i mai te ino ni ngāne. I le me te whina ngalo i ai. Mia le mawhitanga ngā ruenga le nei ai. Tūla i au ti a kono mu taulanga o lafoi. Whapa i e nei taulanga. Whafta Yesu ilo whafonga mai. Amen. Mole o te manatu lea ua maea o na saunoa whawhitai atu ia tātou sui mai i Victoria, e tusa o le tātou le sona, mai se o tātou teitai. Nei tai au whamu mole utangia mai tātou forfolanga, tā ua nei, mua lava, te loa lai tua i o ia te utusi o tātou sfuruai, mo tātou taulanga amnaumia, whaafsingia ia sunga ia pasta palasi, sua vaai, ia mo tulanga ia whamumole. Whatiteinga, ia ia kalesia i New Zealand, au kilani lava ia le tau tale iai. Whatiteinga o hau leo te whaiwheau i le kalesia a reu pena numero lua. Ia e wala di si tātou e kalesia, te lopo o tōsi whia ale o se whateita inga. Lewa watu reu pena, numero lua, ia o leo te whaiwhea wai. Ia e masani whailai nisi whaiwhea au. E whasilia e lato e kalesia ana o se whateita inga, o leo watu nei tai au. E malas tātou amen. Rona lua, tā ua i alvaenga lea. O le mai taulia e whaisi si tumu tele o tātou sauninga. So whamol mole a whapea e alala i nufoa, ala i lau atotu spaia i au autafa, ua whaola le atotu spaia, le space na tauna nofo ai lesi. So whamol mole i au tangia mai, langa e mai taulia le tātou lotu la son nafi, ua matu a tumu a whafo i o leofi. So whamol mole la a whapea o whai almena, ia alofa mai mau tangia mai, ia le tātou forfolanga. Mole nofo file mo e tātou ia malisanga le mo o le tātou sauninga a walo atu leo whinga alwenga. A whapea o tumu, whamul mole i le aso na whina matua o vale pisa o tātou whana witi. Tātou sanga tu lea, vai whai tātou o aukilani le host, ai amana o mielo tau so sani o te iloa tofu a son se malato te akono. A tapa mai se so sani whamul mole ia e tu lai mai so sani. Whai se pisi tele o le traffic i tu le foi o le tātou malu. So a manage lei, ma tau lio sa pati nei le tusa mai si aso. A manage lei tua i o whamul mole o tātou whanawiti, lei tua i le foi a lea le i tu atu i space leo whanganga mona tu tātou whanawiti, whamon mole. Ai o nisi o au talavou matua manai o tātou tangata matua. O laia wanoa o maa lunga o pito i lunga. Whamon mole o overflow e tau na alu i lunga ti a kono. Ia tautua nā mai tātou. Ia tūlanga ia whamon mole. Ina ia mautu lei
i le alunga o le tātou sapati, ia aua lava nei vevesi, i tātou whamon Sei mera tātou amene mo Yesu nei tai au. Kei tātou au whaipese, tātou au kilani, mone Naumia mai, Mass Choir, Naumia mai tātou tui sa uni mai mo tātou pese, o le tātou launga, la tātou whaingaluenga, whamone te taim tangaluenga, supervisors, a pena ia sunga i whawhenga me tātou whaingaluenga, o laua awanoa lunga, ia e mafuta ati tātou au whaingaluenga, i nei tula tai au, i le awa ma le whalo lava whamnia tele lava le atua, o tātou wala atu e whawhonga ma tātou whalongo, i le tātou sauninga, o le launga le nei tai au, whamnia tele le atua. Ona Yesu, Amen.
Test, test. Testing. Testing. Yeah, no, this morning you nailed it, so thank you. Yeah, it is.
Fatalofa atu le tātou au fia le nei tula tae au talofa. Talo sanga atu ili anganga maulalo malfaalo alo au mailo si fonga matango fie. Tu fatasi malo leo. Tātou te ave elvi inga le tua ele nei tula tae au. E ono sfulma lua vi inga le tua ono lua. Oli ia o tau nuu ua a fia le tupu. Yesu ele pona lua se lau fitus ful ma le ono vi ingo le atua lua fitu ono. Ali I umalava lo I tono malmalu e lo loto manu ana fai tasi lua. Malosi mai ali.
vai ngai whā, pai o koe tolu vai ngai whā, tasi lua. Le leo alofa mai o le tama ua ia wala au mo oe ma au ile tai au le nei tolu fitu whalevi inga le atua. Tolu se lau fitu sfulu ma le wha. Ali I uma lava e paafonga mai lau leo ua tele au nei anga sala tau o tau tasi lua. Malosi mai ali. Tasi o whalevi ingo le atua suli o le malo ala maya tasi o wha.
atu malo whaaloalo tutula i leo fia a os anga i mai luma le au whaingaluenga whaafitai. Lo mātou tamae o i le langi. Ua poto poto lo no i le nei ulua i sa pati o le nei mafutanga. Le mafutanga sa lupe matu poina, matu ina atu i lo lava ao. Le nei tai au a mātou wheloa i fia fia i lo alofa maloa. Fio mai o e anga ngasai. Whaatumuina le nei malu i lo tumu siri siri ese. Ma whai aina pa i whina ngalo ma o mātou wha moe moe. Ina ia tofu sia i mātou mau wha muni anga i le nei tai ao. Whai mai au mea whai ngā luenga. Whai mai lau au auna. Whai mai la mātou au nanga i le nei tai ao. Ina ia whauina mea umai lo lava vi inga. E a mata atu nei e o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen.
Tu se salamo te mai eisi na upu mo i tātou. Whaauta o le mea e mutua le lei ma le mātango fia lava. Pe ano nofo whaatasi lava uso. Ua tufsa ma le suau le lei lunga o le ulu. Ta feifo i le ava lava a rona. Ta feifo i le ua o na ofu. Tusa ma le sau i he perona. Tusa ma le sau i heremoni. To ifo i lunga le maunga o siona. Wa poloa i ova e o iai lana whaamnianga. O le ola lava lea e whaavavau. E nā le tolu awha i upo le. Pese lea tā vita. Na usuina ina ua atu na i o na uso. Au tuli loa o i e saulo. I le taimi na ua filfilia o i e whaimatupu. Ai le maua na o ia a tō tōl no whaali. O ato i leo na uso e asi a te ia i le vanu i a tulama. Na ia uso i leo le pese se mea i nā mātango fie ma le lei pe a mafuta whaatasi o uso. Pa peo le suau i le awa le whaitaulanga. Ta whele ua o na ofu. Pa pe nā le whaamdianga a le atua sau mai heremoni watu i lunga le maunga o siona i eilan whaamnianga i lana whanau le ola e whaavavau. O te roi whapenal ni maftanga le tae au o le maftanga o na ua whaatasia i tātou mai tu e whaala langi o tātou o mai ai mai Amerika whaasolo i whai Alaska sau i Hawaii, ruane i Australia, se i o mai New Zealand, manuatu i Samoa, tutuila. I le lo, i le resipito i le lo, tātou mafuta whaatasi le alofa maleanga le leo le atua, valu tau sanga, whapeon tātou valavala, whawhengai mwhamai, nisi o mamoe le palapala, ai whaftai le alofa le atua, whaetau nuina le nei aso, Ang tātou whapei folea, whapei o nā langa o tā vita, se mea i nā mātango fie, pe a mafuta whātasi o uso. E mōni tātou te le uso le tino i tātou uma, a le uso le whānaua le atua, le wala aua le atua i le tūla sfuma le tasi. I lana upu mōni e tasi o tātou langona, tasi le whiau, tasi lo tātou whātuatuanga, tasi la tātou sini, ina ia veina le whiau whaolaina o tātou uso, o ia te tātou le whaamoe moe o le tūla sfuma le tasi. Na veina o tātou o uso ma tua whaafine, ele o le tino whaapei o na whameile fionga le tua, a ona o Iesu malona fina ngalo. Tātou mwhain tātou vai atua i lesi o uso, pe te le masani ai, i aso whaiso, a o le teimi te vai ai, te whaalia u fōlinga fia fia, wawa ia te tātou te tonunga e tasi, ma le upu moni malangona, e le ti ofa mai tā vita, wa iai le sau mai heremoni, le whaamunianga, le whaamunianga leo, le whaamuamuenga sili o le lotu Samoa, le langi ma le ola e whaavavau. Mai ulo le tātou ngā luenga lana ona teitai, Pastor Willie ma le whalitua ia tiana ma le no whaalo, ia whamalo lana ona teitai. I oe o tele ta maal tātou ngā luenga whaiwhi au o malo lo, mai tia sā, au lo tau pēr tātou teitai. Amen. Malo lo sunga teitai. O te lo, matuaru soifua, whaftai fo ile atari ile ai. Sione ngā lue pēa so umae, tau sil tātou teitai. Ai, wa matuaru soifua, alona fina ngalo, tō te whalongo le sona, le au ino i tātou, manatu e whaiel ngā ruenga, plan,
Au whalongo I plena le whaiwhiau o le si se lau tau sanga lai mawhau iai. Au mea whainga luenga ua le lake. Matu oi tutui le si aso e alua maoli oli mai whaiwhiau I ta. So mai ona lima. Whatu fuafua lea u so ai lo malosi nai ai. Te ua e la vea se mea malosi. Ia. Peo au tala hui lea ona o le whirangalo o le taita. Te mai tātou amen. O le nganga hui lea pe ia Isaia au isi ia Isaia e whai atu ia Elia mai e lo loto. Te lo le nganga mana I whai whiau. La malo au sunga te ta. Sunga I le whailau tusi. O le tātou whono au. Pasa ia feta wha malo. Tui tawhatafa o lana uauna. Langa mai New Zealand. Matautua mai e le tātou ngā ruenga. Te loan mawha o tātou I malanga mai. Ia e tele na man tātou mai. Tātou tutu mata. Ai le whaingo fiel mele o le responsibility. Duty mwha tulanga ino pon kalame. Ia mai al tātou ngā ruenga tele I nei whasā. Ma lo le lau sunga le whailau tusi o le whailaunga fwina whapitol nei asu. Mas tātou amen. Ia watu ina tu iel tofi mes whiau. Pamarsia I tātou. Ai tu e whala o langi o he taitai mta ngā ruenga o mātou le runga nei. Whawhiro ea tia te utou, wha mālo whael whaiva. Te rera wino tau suafa. Sila fia la wale te itai ia le mea sa ngā rue mai nei wale tau sanga. E fua ngā ruenga o le tino malane a nganga. We can never criticize other people. We only see ourselves what we have done. Deep down, ili kau kai kai mana I whailau tusi mo mātu tangata o lo tui mtangi olo. Au noa ma le corporation ma ngā lue whātasi. O tātou taitai mta ngā luenga I le mwhain manuia le tātou ngā luenga. Mai mta ngā luenga I fia mai o whai pese whawhtai mātango fie. Au whai pese na mai ana pō ma le nei asu wha mālo. Tu e whai whawheroa ia te utou. Iei se uso asia si mai. Mei pie le oatu iai le mātou I loa. Au sila fie o utou e malanga mai. Asia si mai, ia, o le ainga ne o le atua. Sau foi tātou mafuta, whawhero ia tia te oi male ngānga fia. Nei te ua misi se si whawhero a inga. Ai, oi lava was su mai nei tai au. Ia, even that you speak in English, I would like to extend it to you a warm and hearty welcome. Good morning, and deep down in our heart, we appreciate the fact that you come today so we can share the Word of God. First Sabbath that we open our church, and we have a beautiful sermon and also songs and other things that put together in order to motivate ourselves. The best thing about life is that we have the opportunities to serve God, and we come together just to motivate, just to have that enthusiastic so we can serve God with our whole existence. And that's the way why we exist. We exist to serve God. And I'd like to extend it to you a warm welcome if you speak in English. Whaaftaile nei tae au, mātou whaatasi runga nei, masunga I whaiwhiau retire, ma supervisor. Leo whaatasi runga nei, sunga I tātou whaiwhiau ia pāsa wālele o te loo whangasingasea. Ai whaios mai mua mai, e latu fui talanoa atu whawhero e atu I lau sunga, whaiwhiau retire pāsa wālele, pia whaiu mai mua mai. Lātou lungo le ea, whawhero e atu ia te utou, au utou misia le tātou whono, no utou le su mai. Ia ai whawhero atu ia te utou nei sāpati mātango fie. Pasula Apple sunga le supervisor I Australia, ele I retire. Ai o le supervisor mai Australia leo mātou I lunga.
Malo pasa le epa, fa felo ia tu le usunga, faina tu lai pasa, fa mon moli. Na te leo le faltua, sta to amen. O le sunga ia pasa fa taf. Tu lai sunga ia pasa fa taf, fa talo fa tuai, sta to amen. Retire malo lo malo. Misia foi sa moa sa matou ngalului, tai mel tatu ngalwengai polusai. Ia o misia matou te mamatua ni ma popoen ngalwenga. Pa felo ia to ile ni sapat o malolo malo. O sunga ia pasto sa to mai na pito atio. Tu ra ia pasto sa to mai. Me statu amen. Ia leana pasia lo ia tatu fono. Pa felo ia tia te nei fontanga ua malolo malo tina tu ia pasa keneti. Le ota ia tatu tanga luenga emlik. Pa felo ia ti lo sunga male. Faltua ia tatu fatas foil nei ia mira. Pa tatu fatas. So ma ia sunga ia vau iva. Tu lai vau iva. Me statu amen. Ia fa failo ia tu lo sunga fa malo mai America e Alaska. Ia le tua o sunga le ia pasa fleti o supervise. Ia me statu amen. O tau to ulu le titia lo na muau. Ia o se fai fe au le lei. Fa failo ia tu le lo sunga. Ia ona o le malulu Alaska. Ia le mafuai me fa pea. Ai fa felo atu lo sunga nei foi sapati taua ngata foi lea le stato felo tu sia wa me stato ame ai tu lai pasa ia vet ia le fa lima le tu la ai fa felo ia tu ia te utou ia ngata lea le foi pese matango fie amen. Praise the Lord. Ia vi le tua se lau fit sumule ivan vi ingo le tua tātou lai whātasi ma vi ai le tua le nei sāpati, la tātou pese whātasi ai.
Tātou sa ili atu le atua e ala le talo. Iovo a uelo mātou te mā pele. Le tupu o le lo so I fue le langi e whaavau. E whaavau lava. Wa mātou poto mai o luma lo mātou te mā. Whataunu ina o mātou tiute a so I fua ma mātou au mau le nila lo langi e le tū mau. O le tō tuli o mātou tuli vai. Mai fo mātou mata I le. Mātou whape atu. E pa ia oe. E mamalu oe. E siri e se oe. Awa ele ai se atua lava le atua e tutusa ma oe lo mātou te mā. O le atua o le alofa fua. Ma le alofa muti whai. E telinga se lau tōsa. A lo alofa. Sua sa mua au mamuri au I mea sa iai lonu. Le lau whātino ina lo mātou mai mo mātou loto whātumuina le oli ma le fia. Mātou te tāpua I ato I le ava ma le mi ngau e te tawai. Lo mātou ta mai o ilai. Mātou te whāftai lo walofa ma lo wanga le leisa maluti ai lo nuu. Mai lava le atua le nei valu te usanga o mātou toi o mai le nei te usanga le atua whamalo pule e whāftai lo wanga le. E ui lava sa afsoa ina lau ngā ruenga I matangi o le nei o langa e pesi mai. Ai na mātou wai ai le mā losi o lo au. Ma lau tau singa a o lo walofa lo mātou te mai le mafuatia ya mātou upu mwhamtalang. Mātou whaftai le atua le soi fua maua o lau au na pasta wili papu ma le whalitua. Mātou mori mawina le nei aso. Le maua lungo lo au. A o lo walofa pui sa malutia ai. Ia leo mātou a ia il nei tai au. Vi ia oe lo mātou te mā. Le ngata I la wauna ia o te taim tanga luenga uma I mtanga luenga I fia. Le au fai ngā luenga mo lātu a inga. Le atua lo mātou ta mā whaafte tele. E le lava upo le ngangana e sulai nei lo walofa ai sila mai o mātou whaapea tu whaafetai tele lava lo mātou ta mā. Whaafte le loa o tangata pa ia. Mai tuli manu e whao le nei lalolangi o lo ngā lulue me puno wai ai. Ile tawati na ina o lau nganuenga, wha malo, whaaftai o leo mātou muli mawina le loloto o lo walofa. Mātou tāpena le atua o mātou loto e whaalongolonga o e whetalai e ala I lau wafionga. Ta tala o mātou langona, mo mātou māwhau whau. A se I whangaina mātou li ne, ta au whātumu le tumu ato atoa o lo nganga paia. Ia tāpea e mātou li ne aso o whātumuina mātou li oli ma le fia o no lo walofa. Mātou whātu eselo, mātou te mā, mātou tangata o fotu le hanga mā se sei o luma lo mātou tua. Au le nganga whaaftai o le tāulanga tūtasi na saa ili soi fua lo walo pele o Yesu Keriso. Ua vea lea mawhisota inga I mātou I la wafio. Mai a sina ele I fonga ma le tāpua inga alonu manongi ona o le toto Yesu I auruma. Sila alofa mai au fonga alofa. O la mātou te talo le, ma la mātou o le ngai ala suafa manu malo o Yesu o le ma wala au tue nei. Amen. Amen.
malau atu ma le whaaloalo lava, sunga i ti a kono, ia mbole au ina o tātou taulanga masua. Pe whaoa e tangata mea rea tua, a o outou, ua outou whaoa o mea, a ua outou whai mai, ni a ea o mea ua mātou whaoa, ua outou whaoa mea e se furuai, a outou mea a toa mataulanga. Ua matua whaafanoina outou o le nuu umalava, a wā ua outou whaoa a o mea.
atu ma le whaaloalo, tātou tūlai whātasi. Ina au maia mea e se furuai ia o tau mea uma, lava i le whale e tu wai mea. Ina ia iai mea e ai i lo whale. Ma ia o tau tofo mai ai i a te au i le nei mea. Ua whetalai mai ai o vau au. Pe o te le tō ina pupuni o le langi mo o tau. Ma sa atu le manuia mo o tau. Ina se ia sili on a tele. Mita whaia e o mātou wanganga, mo mātou loto, ia te oe lo mātou atua. Whaaftai i lo umana ma le mālosi na e foa i lo nu. Whaafetai le li ie sa whapeo na ngalue inai o whanua. O tiu te taitasi sa whapeo na e saa ma e whamanuia ma iaia i mātou. I au whamanianga i le tino. O le oa ma le tamau ainga, o mea ia la ua fio. Mātou whaafo i atu le tae au le nei e tusa o na e poloa i mai i mātou. O taulanga ma se fulua. Mātou te talo le atua, se i e alofa, se i e whaapa ia ma e whaamanuia i taulanga ma suruai. A wale atina e ina, ma le ngalue ina, o le ngaluenga pa ia o la ua fio. Alofa lo mātou atua se e whaamanuia, ia i mātou u malawa i le nei tai au, ua whaapeo na mātou la foina le nei taulanga masurua, ia vi ia lo suafa, ia vi ia lava oe lo mātou atua manu malo, nei se iau o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. A le tu la whaptua le nei o lea whaitau ina ila whionga pa ia le tua tu si ua whiriwhilia le na whailaunga a wala mai ele whina ngalo le tua mo i tātou le ni sapati a le tala ina lau tus pa ia o lau whaunia le tātou te talo le tuae a o i mātou e ala i lau kānona ina ia mātou i loa o na mātou whaitau ina ia mātou i loa o na mātou manino la mātou wa ai ma la mātou whalongo. E ala i laua whionga pa ia. Whamanuia i le whaitawina o laua whionga i lau suafa Yesu. Amen. O le tātou tus whaitau wa mua mai le tusi o le lua le Timoteo. Lua le Timoteo lon ta upe lua. Lua le Timoteo lon ta upe lua. Al fai upo moa e whaangata le fai upo e wha. 2 Timothy chapter 2 verse 1 through 4. Lua le Timoteo long ta upo e lua. Fai upo moa e o le wha na ue lungo le tātou screen. O le amaua le a tātou fai tau whatasi umai ai. Amaua fai tau manino. A maua le a tātou whaitau i ia. Pātari i ia whaamanusi oe le alofa tū noa lo ia ke viso Yesu. Mea fōina e whaalongo mai e a te au i mori maua tō tere. I e tu i nātu ai tangata whamaoni o e umawhai o nā o i nātu i nisi. O le nei, i e onu sai me tinga ai. A peo stangata tau ele lei a Yesu ke viso. Ele ai se tau i le taua o a te whalawe lave i a te ia i meo le nei o langa. Ina ia whaafia o ia i le na whiri i a te ia e whai matangata tau.
ia whamanuia lava le atua e ala i le whaitawina o lana awhionga pa ia whaaftai. O le ausi lau whaafonga, i inga lona lua o tātou sauninga, o tāpena ina ma saunia, e whai pese New Zealand nei, Mesquire New Zealand nei, whaaftai.
le fai salamo. Awane ia te i mātou i o vai. Awane ia te i mātou. A ia tu maua tu pēre vi inga ia te oe. E whau o tō whaafonga i vi inga i nei tai au. I ia le tua, e mesa toa mene. Whaafteire, tei pese, ma leo whai pese. Spore tina ngā ruenga mo vi inga tā ua pe o na la tūlangina i nei tai au. Mo lunga ia se vi inga o le tua. Ma e tununga le nganga whaafteire nei tai au. Ia se te tauna tūla i tātou whono au, tātou teitai au au. Ia e whafteile awa noa o tu ina mai. Ia o te sauni ai se whi au mo i tātou i le nei tai au e ale le launga. Le foi wa sau noa sunga te oloa, wa sau i tua langi mwhawhiroa i lo tō mamalu. Mai lawa le tātou teitai, ia whapere o whainga ruenga ma tūlanga tofi. O le nganga lawa na o le nei tai au. Au ina ia whaamanuia le tua. Ia i lau whaafunga ma le tātou whalongo. O le launga i le suafa o le tua le tamaa. Le alo ma le nganga paia. Amen. Lo mātou tamae o ina langi. Mātou te mana o mia lava lo mana i le nei tai au. E mawhai eina wha leo ina lo whina ngalo. Ma mala mai lo nuu mau mātou tangata. Ina ia saunia i mātou i le aso tele ua tau lata mai. A o le wha upenga ina i mātou ia mātou tūtū mau i le tauana e tofia i mātou. A wā lau whe au ma lau ngā luenga. So ni mai lau mea whai ngā luenga le atua. Na ia ma whai ona wha matala lo whina ngalo. Wha funga anga lo nuu ai maise leo mātou ainga o mafuta mai. Ia tofsia i mātou mau wha mnianga le nei tai au. Wha aftai tere lo wha funga mai. I lo lawa suafa ua ole mo mātou te talo tua i nei. Amen. E pupu al tātou tusi whaitau. Ia e tau whaumi atu lau. Ia a pupu fwoi tusi whaitau. Ia o te rola pupu fwoi tātou lau. Nga epa mese amen. Ia o le maule te tala i tātou lau nga i le nei tai au. Whaingo fie ia. Na o le si tātou whaitau whatasi mai ei whamon mone. A whio maua whaitau. Nā tātou tāu fi mauia i le whamoe moe wa tātou tau tino atu ai. Ma le lefe foi ai. A wai wha maoni o ia. Ua fola mai. Mo silia nei le wha se fulu tau sanga. A o mai le kalesia. O le ale taimina e urfale mai ai. O le ale taimi na wala au ai le tua. E tasi ale wha moe. Le wha moe lava lea mo le wha nau o tangata. Lea sa o mai ai tātou. O siri ne le fast food tau sanga. Pewe sa toa mene. Ale tusi lea le apostolo i le kalesia i e Peru. E le lata mai. Ua whaisi loa, ua whaisi umi o na tūsia. Au lea ua tātou iai le taimi whai. Lea sa tātou whaafonga i le lesona i le tai au le nei. Ma whesoasoani mai le wheau le lesona e whaamatala mai o auala e oso whai ai tātou e le whiri. E tasi almana onga. Ia auane e iai le whaamoe. Na whai mai leo le upo le atua le tai au le nei. I nā tātou tā ofi mauia. Tā ofi mau le wha moe. Ai se a e manao le atua e wha manatu ina ne ka le sia le tai au le nei o oe mao. E wha maoni le wha moe. E me sa toa mene.
e whamaoni lea na o maia ma fola ina mo tātou. So, le mea la le tau te sauni ai, e leo se whangongo. Ai whamaoni le tua, le ana watau lea, le ka le sia, spitu sa motu totasi, pe ona iai le nei tai ao, ma le wha moe moe o le nei fontanga, na o Yesu e wha ola ina. Le ka le sia le tua le nei tai ao. O le mana onga nao le whiau sa pati le nei. Ta ofi mau. Tu mau. Amen. Leanga o le taua le mea. Le utula al tatou. La unga le tai au le nei. O le tawhatolu, e mawhai aina e tō mau I le taua lea tātou te ia. O le tawhatolu, e tele me wa mai e le tua, o mai ana o mea I e tolu. E whesosoani a te oe, leanga e tele tātou whono mawai, e fōi e tuloa, o ese isi. E sau pese. O leo mai e le tua le whaau le tai au nei, a tonu e au ngā se me tasi pe lua, I au ngā foli tolu vi ia lele. Pe ano whai atu tuspa ia le te le tapenanga o mai e le tua. A o mai a mea ia e tolu, ina ia mawhai ai na tātou tu mau. Tau whai ai na e o le wha moe moe, ma whai ai na tau lau o le wha moe moe. Tātou whailoa I le tae ao le toeto. Le tae ao e matala ai le langi wao nei mea uma. Leve vesi ai tātou. A le iso tātou wha moe moe, wa mai mau ale tai. Le alanga ai le perfeta, ami le apostolo le kalesia e konito. Whai mai a whai e ngata I le olanga nei mea tātou te wha moe moe ai. Ua siri lo tātou mālai e tangatau. Ona tāua le nei whanatanga. Aua nei a vea o se mafutanga e whailoa ai le tasi ma le tasi. Ai a vea o se tāpenanga. Ina ia mawhai o na tātou taupea. Ma taupea se ia o I le wha moe moe. Nanga I leo se tawhaunga le tātou mea se stek. Amen. O le taua. Le la tātou wha solo I seminao le nei vai asu. E wha matala mai ai le loloto o le wala au le tua mō tātou. So o le whaura le tae au nei, tolu ana I vaenga tāu o te whia whaasoa ia umalo tātou lau. Pero whaatu e se uma taimi na tofi ai ma wala au tātou e le tua. A o le mana onga le whaura le tae au nei, ia tātou tau ai le wha moe moe na kōla I tātou. E le o le wharisāle nei tātou wha moe moe, e mesa to amen. O le langi ma le ola e whawhau. Ia Yesu ke visu. A whaila ai le o I tātou. E ngatai meo le o langa le nei wha moe moe ala ina e sau le lotu. E siri atu na e malaia I lo tangata umma o le laula. Awa o lea o tau tino le tuspaia e malaia mamu I le afi tangata e le ana I le tua ma le tangata e le I loa le tua. Ia e whai mailo la le apostolo e siri atu tangata e sau le lotu a e ngata I le o langa nei me wha moe moe. Ma whaona e tāua ai le tai au nei. Ona tāu fi mau. Tu mau. Hold on, e mesa to amen. Po hafe soa ina o ati, pe au whawhati o soifuanga, e manao le tua, tu mau. No wheatu mātou kempine, mātou whinga ringa, senga o rea onga o hao. Wheatu, no ui mai tono ringa ringa ne. Whaalua na pā solo tala o rea whaua.
a ve mfifia ia ro fa hu mai le ai le ia do sauris fa talang fa sol malo o mana tua e so donga te o le taimia e fa ne e mai sia oe ia watch out o la akili oe amen fa mai no malo ana le ai oe na e lo le la wa eli lo pu so be careful fa tu le saulo na lo tala al oe le la fa o le ai ya sia o tusa mo ai so foi e se tanga te fa eu fa tu lo tina ta o pe na le o ha e fio mai lo Yesu la vale na amen asia se le o le tofi ta o le fa mo le na sa o le lotu ele na o fe au e lo le langi pe to ina ti a kono po le ale tofi pe le esi tofi ta ofi mo fa mo ma fo ngana mana o ile tu ta to fono au le ma po tofi amen amen tu mau le vala au le tua tu mau ile tua e se sila o me mo ta tu la tu ula o miti de ta tu la nga di la to mo wa mata na mo le sia me mo ia e lo vala wina e te le sau e te ta fau i te tono le lotu e me sa amen e te le sau e va ai me ai se fai e te le sau e fa masino le taita ingo ngā ruenga ma le au nanga i le tua ai sia e le o le fai fe au na umai oe e le o le toi ina na umai oe si le upo le tua si fai tau o e na to fia na mua e ia ua vala auina fo i la tou e ia o e ua vala auina e ia ua tau ha mi o tonuina fo i la tou e ia o e ua tau ha mi o tonuina e ia ua wha manuia ina fo i la tou e ia o le kale sia le tua e ali mai e le o se volunteer le mea o le tō finga le fai mai e mea ai le whanau mai na tofi e le tua i vai ngā au o soifuanga le nei e whaital sanga pe e alo te fia iai ia o ina au sia ma e meet requirements ma be whai ia ma te tauna e anga waa ua whaatanga wa ele mwhaina e natu te a vea oe ma fita ai vai mai lai te etu atu e sao pe se ai mai lai tau wha pe nei atu lau latu e te tauna e malosi le tino le mawhau o mea umai mana o mia e te tauna iai alwana auna le atua o le ora na mele na sau pe te fia iai pe le ai pe o le tala le na whai ana po te me se a mene mo po kalamea la tau ia me Amerika na po e male pe lepe ai a hinga e ve vesi ai maftanga le anga o le vala au e siri na mawalunga e le whai aiso tātou loto e le whai aiso tātou whaitalia it's an order tofi ai oe le atua ma whanganai mana o hei vanga mua le whiau ia e lolo walawina ao ina e lolo walawina e le ma whai os whainga satani o na sao mai ai sea le anga i te lolo walawina e le whai mai o la touia na tofi ana mua whai mai na wala au iei le atua they were called. Amen. Na nofo le tua ma. E le whanau mai ala o tik le lisi le tua. So i fua mai lola. Ma es
O fale mai le langi nei. Le ala na fa longo il vala. E pe me sa to amene. Le na fa longo il tala le fa tino le po. Tusa pe tangia, tusa pe ngalengaina ai tu mo vala. Se uma men tato mai se be sa wa bene mo Yesu. Feo sa moana e soi fu mai ai. Ese umar kola le tua mo tato. E vai la tato tau. O la tola ia fe mai na fa manu ia le tua. Tau a mio tonuina. Justify o fa o fiufi le mio ton. Se yo oi na fa populaina, ma fa manu ia. Amen. Vai la mo ngol vala o le tua tato sister. But if you don't know, e foi a turo foi tato fono. E fa to fa mai a tato. Pe a ele lo valawina. Pe a ele lo le na valawina tato. E leo se au na kapia sa mo po ni usila le tato. E leo se falfainga luenga e fa tau ai ni me o le olanga. O le kale sia le tua. So aona nei lolo balawina e tu watu a tolo wola i le tua. Leo ma fuenta to feroa i le nei sapati e pe mai sa amen. Amen a. Ia sisila la tatou whamtalanga le whionga le tua. Whai mai le upo paulo a koe si whai tau. A wawo tau I lolo tau balawina le au soe. E le to tele ea e popoto I la le tino. E le to tele fai pule. E le to tele li. Ai peitai. Ua filfilie le tua mea valea le lalolangi. E na ia wha maina e popoto. Ma e vai vai. Ma mea vai vai e lalolangi. Ua filfilie e le tua. E wha ma maina ai mea malulos. Se misa o amen. Tele tangata tamamai, tele tangata maumeo le nalolangi, ai whawhetai le tua, na filifilia, se o tātua tunu sa moe whatauwaa. E amata mea I le taua munmuri. Amen. Ala mai ahi le tātua teitai, le whamonianga le tua, ma whasoa mai lau whainga luenga, a leo tātua sapia. Tātua ai. I le vesi ai mato I nei au kilani. E tali tonu pālangi. E le mawhai e ftama sa moa na ran le lotu le nei. E manao la lato e main expertise e ran. Tangata e le ilole atua e mai whaatasi ai. Ai vai mai, ua lata I le fast food miliona le fale. Ala ai, ua e ale fale. Ape me sa wamene. Oi na whaia. Au whaavale mai sa moa. O le lista to amene a. Unga telefoni au fia pālangi e tonu I a tātou. We are Samoa. That's our identity. That's where we came from. Be proud as a Samoa. Tātou le na kōle le atua. E whaamama ai mea popoto le lalolangi. Whaamama ai au fia malolosi. Tau tere mita ai. Ai whai mai le president tātou whaalonga le tau nei. Ia vi ia ai le atua. Because o le mea nana kōla ai oe mau. E tau I le lalolangi. E iai le atua. I le mea le nei. Pea e le loa lalo walawina. E na o le whaaleanga mea I tutono le lotu o le atua. Amen. A o ni na I loa. Pe whaingo fie pe whaingata. Pe ti ngā pe sumanie. Te alu a oi le atua. Kasi te loa lo walawina. Ia leo tātou whiloa I mai ta whaefia. Paftai Amerika I mamao o tō malanga mai se mai sau amene. Because you know your calling. Paftai Australia,
ma mau malanga mai. Aftai so tatou nu Samoa. Malanga mai fo i ono nei wha moi mai. Hi ia le tua. Tatou uso mai le tu saute. Aftai leo tatou whenua. Ai sea, leanga tau te iloa le wala aua le tua. Ona le aida se me luluina ai tatou. Ai tatou te tū mau. Hold on. Toi titia. Pa toi pau ane tau sanga. O le sa toa mene. Toi tatou lai no fo mea kalo si ai. Moi whao popo sisi. Ungai lai le ready al te leo tatou. Wa isa tatou lai praise the Lord wa mene mai. So le alai ai me ingo sia. Ai masoa. Se o ke au fe mai le hang pa ia kau. Isa ka kau lai pusa. E whaalunga ku skiu tia wa sole. Wa maua isi kala wau lai whaide veipi kongor ka koro koha. A mea al whanga ua le tua. Ai o mai eima. Ai le se afi. Ai ngau le asu. Au mea ngā laulangi e me sa hoa mene. Ai le i lolo walawinga. E te whai veipa iai kongor me i whanga ua le tua. Aleluia. Koe kango kasi e lau kanga peke de o ngofo i lunga. E vai ke ua kai. Anu mafuanga nai mana o ile tua. Ia e lolo walauina. Ina ia e loa le na walauina tato. Whaftai tato te tai. Ina o ino tato. But bear in mind. Ele o le kōl e mai te tai. O le kōl e mai le tua. A whai e te ngā lue o no te tai po whai whiau iana latu. Fo e net fono e vai pe ai le fie se mea. A whai te iloa na kōl tātou e le tua. Po o a whawhita uri tō mau a tātou. Nang tui titi ha umartain. Amen. Ia whawhongat whamtalanga le whionga le tua. Wala au le tau te pepese im tātou sapi ai. Tala masan, au whawhaingo fie, se whai tau whai peono. O le tu aso fo e sfuru matasi, o alu atu ai o ia, o nei loa tu ai lea e ia nisi o tu e le aise ngā luenga, o na whai atu fo ia te i lātou. Se ale mea tau te tu mai ai nei, i le aso o ma e le aise ngā luenga. Sauan wala au tae au, tu la he tolu ono, iwa, wala umai vai ngai vai e kwa tole asu. Ai toi fa lava wala au i le sfultas. Fa fitai a Yesu, se mesa wa amen. Fa fitai a Yesu na toi mau e tatou avanoa. Awale tu la iwa po le tolu le fiafi. Le ei le kalesia sufitu. O le na toi tolu ai tu la. Ai toi fa lava wala au e Yesu. That's our call. E rei whapera nofo mai. Na tau mai a. Lela e tatou au tō. O le taua leo tatou iai. O le taua tonu al toi tūla. O uma le taua le ono. O uma le taua le iwa. O uma atu le nātu pulanga. A leo tatou iai le tūla mulmoli. Aftai a Yesu o whiwhiria tatou. Amen. So ele na o le pese e la le tūla e sultasi. Ai olai. Amen. Olai. Le a mio le tūlai sultasi o ka. Tangata tau a Yesu. Ia vai la tatou mati le sauda so tala tatou fo. Fita le tua. Amen. Ai maua. Are you the 11th hour or quarter past 11? Or are you in a call of 11:30? Sestek ele aia sesi call. Toi pau anea. Ele eise vala au le kuata te esfultasi. Ele eise vala au le afal sultasi. E na ole vala au le tula esfultasi.
Fuanga nei mana oile tua i lolo wala wina sister. Fapitoa lo tātou wala wina. Tātou e alanga wala uru sutasi. Hare fia whaali i e le se tusa. A whai atu ti a kono. Ta ofi mara ta. E whaoso mai peo le moto weila sa wai. I. Aleluia. Hai tu e whai e tātou. Tu e uru e tātou. Lenga ele i lolo walawina. Ie te halua ia whapena. Fono nei tauna sui e tātou. Se vesa toa mene. Fono nei wha mau ai lo walawina. Te le rupel tātou toi fono nei. Aur wha moe le tau sineo ai. U soe ua oe e wha maoni. E mawhaina whise e tai por kalame al tangata. Ao le atua malan por kalame. E le se. Whana hold on. Ta ofi maulu walawina. Ia la fa solo mero lua. So se fa te atuala o maude lena kava fu tatu la unga le tau. Mai tau te le tau matangata. A ori sili ma au pongsa. E la se mete ite fu de shoso. E me sa amen. Ai sau vai atu o tau sui mai ona winga ma fu fau taua. Toi mana tua e le o lo uso le te lua tau o sa tani mana. Amen. I bet to tau sui mai tau fōringa mea sa tani. Feel sorry for him. Pray for him. I say, ele o ia. Sa tani. Nā whi mai tau te le tau matangata. Amen. E fo isa tau so sa tau tātou whatasi tātou ala langa whatasi tono rau wanga i le tua. Uanei. Tau te leo toi tau. They're against us. I'd pray for them. Feel sorry for them. Ma whangana te mnau i e lolo walawina. E lolo pori. E mai le upule e se tau al maulea al perfecto i se ia pasi whai tau mai. O au penga uma e whaia e tau ma oe e le manuia ia. O laulau whaiva uma e whi nau atu a te oe le whamsinonga e te wha salaina ia. O le tofi le nao au auna i owa. O ala tau a mi o tonu foi e mai a te au lea ua wheta lai mai ai owa. Amen a. Pe mai o au penga uma e whaasanga tau mai a tātou po oe mao. E le manuia. E o oi laulau whaiva e whamasi noa oe. Fe mai e te whaasalaina. Fe mai sa to amen. Ai sea, e ailo tofi. E ailo tātou tofi. Tofi o au nā le atua. Fe mai e fōwa i ai e le atua le ami o tonu. So au nā lai le atua i ailo na tofi. E fōwa i le atua le ami o tonu. Fe mai sa amen e mo le atua. Feta lai mai e yo. Ia vaenga e lua o tātou launga le tai ane. Ono sai. Pe mai sa to amen. Ono sai. Pe mai Yesu o lo to ono sai ia maua i lo to. E ei me tu la ia ngaluenga e le fea i la vai, sao pense. Ono sai. E fu le tala e fai e lesi te whanau noa ai, ono sai. E fu tato poka lame a nato le fono e le fitau i malo finangalo, ono sai. Ai sea, langa e le la va ono sai. Te wha maa vai mai fo i se teimi la tamai. Ia po hau fo. Ma fo ana fai mai eile aposto le fitalainga Yesu. O le ono sai e maua ilo tātou ana. Whātua tua, wa uma isi au penga al wha moe me umo le anofa, a ele la vā ono sai, e te aru ese malwala ango le tua. Ma whangana wha me isu o loutou ono sai,
ia mau ai lo tō. Le lan tātou whai tau anei. Ma matala i le apostolo. Tō e wha lau tele mai e tātou. E iei me wha lawe lawe. A lo pule al apostolo i a kopo. A pesi whai tau. O soe. I au tau manatu. O le mea e fia te re ai pe a maua o tau i tofutofonga ese ese. Ina o tau i loa o le tofutofo ina o lo tau whātua tua. E tupu ai le on sai. A ia atoa toa ngā luenga le on sai. Ina ia atoa toa ai ma ia sao na le lei ai o tau. Ia le ai se me tasi e mativa ai. E mena. Haftai po kalame le alu ai tātou. Lu ingon ngā luenga i le tūtino. E tofo e tātou whātua toa. Langa o le tau te le o tau man tangata. Al whetalainga Iesu, ma te ioi ono whe ponu, tas whe mai o le mea iei le oa, e iei mau tau loto. A malanga mai le nu o Israelu na o ese mai e kupito, na tofo i le atua, i mea ti ngā sa walinga i dama. E su e la tau loto. Si no o e fia manao i se tupu, fia mua se taitai, wha ui taua, e su e le toto, e me sau amene. A o lea lau tato i e teimi whai. E su e le oa le mea. Ui wale e tato amene a. A e toi whai tau nei lau mtanga luenga marau kalesia. E tele tanga tau o ese. Ono tu sanga. E sau pese. Langa o inala i ei loto. Ma se no whea tu matu mtanga luenga matu leki ona. E tele tangata o sausa mo mativa. Wha maoni o le ola ato e tuu i le tua. Ai si tia no e le tua, ma wha manuia e le tua, ono ngā ruenga lena fōa i rana e kālesia. So lea vaila le whai manatu. Ai vaila le kea i le tua. E me sau a mene vi e le tua. A le upu lena mai, fai mai o le tofo ino tātou whātua tua, e tupu ele o na sai. Lea lein fai mai paulo i a Roma, fai mai o le mele o te mita i puapuanga, lea ngā puapuanga, e tupu ele o na sai. Pōna pō fai mai fai la unga, e eile o ngā umo puapuanga, lea na fai mai perfecto. E sau pese. So e ta fili la tātou tono lo ngā umo, o lo ngā umo puapuanga, e ui luinga, ai whanau mai le on sai. Ai le eilan mena. E te le tū mau le wara au le. Te le tū mau le taua. Le ngai le la vā ono sai. Ui ngā ono tāu. E le i o tātou le sauahina. Whan pui sasaina tau ai mā. O le sasa e whai upu. Ui le ris tātou amene a. O le sasa e whōringa o lesi. O le sasa i winga o lesi. Hei le iho tātou tongi le ala. Ia po le whana i le whana ono Iesu. Hei sao pese. Ma fuangana le mana o ile tua. Ia whanau. Ma ia ola le kalesia. Ia la vā ono sa. Ia tala masani ia yoku no tō mamala mai. Ai tere tātou e le whaingofie na uia. Amen. Ia e la vā ono sa. Po ame tu lai mai, be patient. Ono sai. Ono sai e maua ilo tātou wala. A fonfo ile le tala le. Te whasona. Le le tātou whaitau ina. Apa se whaitau. E le ai se tau i le taua. Na te whaalawe la vea e ia te ia i mea o le nei o langa. Ina ia whaafia o ia i le na filfilia ia te ia. E whai matangata tau. E sao pese. E leise se alu se taua. E alu mata ina na TV o me fia ai. E alu whai eia na tālonga. Ma whai ei whai ngā uo. A la le pisi solo purwhanga o le taua. O lai su e mer kapteni. Lai ve vela le taua. Sao lai. Lai kungu aku rei puki maka lang TV.
e sao pese. Whapenga fo di taua whaleanganga. A hoi na tofi tātou e le tua. Wa le toi pule tātou. Ua pule le tua. O ia o le chief in command. O le taitai au nā tātou. Ua manu malo e me sau amene. Ai a whaile te tau le taua. Ai whai ame te fia fia ai. Whai me pele i loloto. E le ma whaina fia fia tātou taitai. Yesu ke visu. E le ma whainu whawhiwhia Yesu. Na ole ino Yesu ia tātou. Amen. Io wheni mea. E alu le taua e. E alu maa ve TV e mata mata. E sa pese. Wheni se o ni taua. E alu mal masini al casino e. Ta whao aina. Pere ropo ingisio omi mea kasino tātou. A whaina o lai whaalawe la vea mena ia oe. E matua ino le chief in command. Leanga o le mene na kō lai tātou e le atua. O le tau wino le taua whai. Hold on. Toi titi ato e o me tātou te au. E wesa wa mene. Ono sai. E le mo whaina whaalawe lawe me o leo langa nei. Mai rore whautuanga le apostolo. E apasi i tātou whaitau. Aua le whaitau pelo ai. Ina ua to e se ina e o tou le tangata tuai. A toa maana miu. Ia vele nei fono. E ta tala ai o tātou tangata tuai, ofu tuai. Ia masusunu i whafoi o e awatu ua i nei au ki hai. Ona e toi fo i lea mal tangata fo. E sao pese. E awata la ia o tātou tangata tuai matu i nei. A e susunu i lo ngā umu. E me sao amene. Wha ui le afi. Le afi o le ngang pa ia. E sau nia i o tātou loto. Al me mua. E whaisi umi o le wha Samoa. E tau mafo i vai. A o le mela. O le wha Britania. O le lai. Lai not. O le pepelo. E o tātou pe a maua mai le pokala me le kalesi. O le e o vai lai tala noa ma le sfala i titilto i ina. Po muri lua po pa o se niu. O vai tu tātou whai au pe o lai wha o tu ma le sfala i titi. E pe e tupu lor mena. Pe o le ale. Ale mama i o le melea o le pepelo. O le sa so amen. Well, tele i o au whai story a tātou. Story moi. O fake story. Ia ma pepelo story. Ato finish o whai ni pepelo story tātou. Aleluia. Ma se no fetu matou au whai ngaluenga. Te fiu fia au whamatalanga e whai. Ma au tala e whai. E tau mai hao e tatou lau papa. Amen. Pe te whai mai o lou whaatua tua e ta ei maa pe sa vani atu. Ai a mumur lau papa. Tua pe pelo o lou whaatua tua. E le ngatana e whapena au maa tatou. E whai tatou fono e tatou taulanga. Te fiu whai mai na lua whetau i mai Yesu, pa i mai lau tau au. Ai a le au sia lau tau langa. Le ai se Yesu na lua whetau. E aisa. Because that's faith. Tau te leo tau manisi. Tau te leo e te whanga nisi. A o le oa. E su e tatou roto. E su e lau au nanga. E su e lau tonu. E awal pelo. Hafe metus pa ia aua le whetau pelo ai. So o le whono ne, tauna tō ese tangata tuai. Nā hai tangata e maa nei o le whaingolanga story. Ia wholo tu ia ilta i tai, po le whaiwheau.
Te vai la whainga story o ka malingi e roi mata. Tafe mai ele alofa. Au tua atua le matua sifi o le sao. So ino ila chief and commander o mena. Tua toa sa Yesu. A tonu e laki hei au me whai teimi nei. Am tua ta fidi le afi pe afi o mai Yesu. Ma fo ana fe mai Paulo. Ave ese tanga tutuai. Awal tau pelo tatou. Awal pe pelo. E ola tu idesi asu idesi. Ia la de ta ua tuole ngo. A fe mai le si insinia na. Tau te lotu ma. Tau mai lo. So whalo motu. Ola. E la very level of whingalo. Fe mai, do you know what my daughter called him? Mr. Liar. I said, he always talks lies. Can you fix my car and I pay tomorrow? Uma tomorrow, a week, a month, uma lento sangai itu oi pay. Ya, ini Mr. Liar tatu me. Hallelujah. Au te vai foi desi, au fe au te ane, te vai fa o ya oe. O hau ya hau. Langa ele mana o miele tu ele tau nei, ni tangata e halu ele tamale. O me mulmuli la tatu la unga le tau nei. E ele ta iala, e ele meno mai ele tua. Epe me sa tu amene. O le meno le al siste, tu spaia. Ele ma fainta tu se ese malvala aulea, pe stay le meno. E me sa tu amene. Fe mai le lua Timote tolu fe pasuono, o tu spaia o malava, e mai le anganga o le tua, e au ngai a o hao, a o hai, fa a tonu, fa a poto ai tātou le ame o tonu. So fai tauno tu spaia. Fai mai fai salamo o le ala, ma le sulu o mātou vai. Fai mai le upo le tua le tusi e tā, fai salamo le tau, ne si fai tau. A wā o lona toa sā ua se emo o lona mata lea. A o lona alofa tunoa o le ola lava lea. E afe ane le tangi le fiafi. A o le alanga fifia i le taia. Tau te mo moea ma manua e sau mala e tia e le aso ma le aso. Me o le toa sā o le atua pea o le emo le mata. E manatu mamai nisi. Ai peo le emo le mata le toa sā o le atua. Olo nā lofa tū noa. E tele lava mō lana whāna. Le anu whai mai polo e a Timoteo. Ia wha malo sia oe e le lofa tū noa o le atua. Tātou uso mai mamao ai Alaska ma Northwest ni ia le atua. Amen. Mao le meo mai e tātou whera. California, uso mai Utah, solo mai Hawaii. Oh, kasi mamao. Leo tātou whera. Tātou uso mai Australia. Praise God. Tātou whera i lo narufu. Ni ia le atua. Pea tātou mai Samoa. Tutuila, savai, polo, malo le malanga manuia. Vi ia le tua. Pau ale mea tau te tutu mau ai. E fiu satani e fasise oe, fai taulo tu spaia. Le foi la tātou fa solo ne nei fono. Fa no ngale tātou teitai. Ia fanga tātou le fionga le tua. Ai te vailan me fai e satan. E le tei tumu wha peta tō semina. Ui wale se amen. E manao satan e te sau mamao ai mena e sau ai. Te sau te tawhao i nei. Aleluia. Sau satan e wha moe o i nei. E ole te me semina. Vai e te re sau. Al mene tau te rese se ai.
Le wheau le la o ai tātou semina nei, o le wheau le tāpenanga, o le wheau le sauniuninga i e toi whamalo sia oe, e te tō mau, e tau pele taua. Nanga wa umar taimi. Umar taimi na umai le tua. I si sira lale. I whamtalanga le fionga le tua, pe hau ina e tō mau pea. Tu si e whai la unga, e pasi e whai tau. O toi lofo i lalo le la. Ua le sini le tau sinionga e ua tele babave. Ua le malo i le taua e ua malos. Ua le iaifo i e ua popoto le me ai. Ua le iaifo i e ua whautauta le o loa tele. Ua le iaifo i e ua ata mamai le alofa ina mai. A o le tau sanga ma le mea e tupu ai. E o ia te i la to uma. E ara pe mesa to amen. Le mita mito le tangata i meo leo lama. Ta lo fai. Amen. A o le teimia le tua la e alua. O le aso a ma le me tupu ai. E mai fai la unga sa mo le fina ngalo le tua e toli ale moto e fai foi le pola. Nei mita le tangata i lona malos. A o la e sau a le au le tua. Amen. Le fionga le tua o le sulu o tatu mai. Ma le mala malama i tatu. Bawal mea le ina ese ma le tua. Ngalo ia te oe, le fina ngalo le tua ma le wha moe moe. A pasi i tatu whaitau. Le au soe, i au tōne i aiso au tōu le loto e leanga. Ma le le talitonu, tau te o ese ai le tua soifua. E me sau a mene mo isu. O le hale leva na e lotu. Le hale leva na o hao o e wha moe moe ma le taua lea tau te iai. E whi maile woni ne iai aso o tō e leanga le loto. A mena le attack e ta satani o le loto. Leanga o le loto le te minoi ai. E me sau a mene. Wha tau te lua tōru whi pe whawhi mai a si. Whawhi pe lua tōru whi mai a siri. Na leo le loto. Leanga e tupu mai ei le amio. O le loto leo tau te whai ai mea nei, e me sa wamene. O le loto lea na tau malanga mai ai. Al mea na lea teke satani. Sau satani e whaleanga lo loto. Whai atu lea tala, whai ane lea tala. E isa tātou i whafoto i titi a leo mai o na tala e watu, e sa vese. E ara leo tō o mai. Praise the Lord. This is us. Tātou leo. E mai de ed fuda sa mo le vai inu fuso o tātou ale ale. Ia sistek o tātou ale. Amen. Tari tonu nei. Tari tonu e tātou tai ina tofi e le tua. E me sa amen. Tari tonu i le kola le tua. Tari tonu i le lotu le nei, na kōle le toa. Le anga e le tari tonu, e te alu ese malwala au le toa. A le anga lo loto, e alu ese malwala au le toa. Ma fuanga na whi mei tu spaya paua le me tau teo ese e siste, ina ua le anga le loto le tangata. Ma le tari tonu le pokalame le toa. Amen. Tari tonu. E mei wham talanga le tu spaya ua whesili. Io pu a fai e oti le tangata. E toi ola mai e oia. Au tau tino la nau au na fai mai o te whaatari tali atu ia so uma o le taua. E le i ta tau tupulanga i opu, e me sau amene. Ai sa whaatari tali le taua. A le lau tātou iai, i le toi tūla. A so uma i to toi o le taua. Whaatari se i o ina sui tātou. Le hale aso e sui ei. Le aso e fio mai e iso. Sui e tātou tino o ngā vale, a vea ma tino matang o fie, le tino mai, a vea ma tino wha maloro ina e le tua. Tino whale langi.
Ai whaatali. Hold on, pia. Te me sau amen. Whaatali tali. Ono sai. Whaatali malo mauti noa. Malo I lole le. O le na wala wina tatu. Whaatali si o il tai holna. Ia. Upule al apostolo te mlae. Tau whae il tatu sa vadinga li tai holne. E pasi tatu whaitau. A ua tātou man māloa ia I nei mea o malawa. Ona o ia ua lufa mai a te tātou. Le whai mai na apostolo Ioane, o le nei le man māloa tau te man māloa le lalulangi. Ona o lo tātou whātua tua. By faith. Whai mai na mawaenga Iesu ma teio e sfuru ono whai poe tolu tolu. Ia o tau loto te tele, e maua o tau e puapuanga. A ua o manu mālo I le lala. So le manu mālo lale nā, le o manu mālo a si stek, e mista toa mene. Le o tato manu māloa. Le aingo le tua, ai se hai te to I lalo ai. Ai se hai te vai vai ai. No wai le te don, o manu mālo Jesu Kirisu. A vea le tau tinonga lea, o se tātou tau tinonga whai whātasi. Mai la apostolo o tau le tau ale lei. Wa I uia te au le tau sinonga. O ta ofi le upo le whātotu. Aftai nei tātou tamau na ngā ruenga. Malo lo man malo. Sa tau mai au na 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 letu e le pesena fali liu tina mo fa ya tu e o le pesena o le tatou tau tinonga le a ver tatou tau tinonga fa tali e le aso e fio mai ele e basi tatou fai tau fa te si mea tau tinonga le a pauno fai tau o tau le tau ale lei. O e uia te au le tau sino. O ta ofi le upo le whātotoa. I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. O le whanau nonga nao lo loto. Ia hiu. Le wana au le tuhete. E tu te tai. A tia e se ia le nei. Tō whinga ia. Pea nao le whaiwhi au. Te lango lango a ngā letu. A mu ia whai nei whaiwhi au. O a furu latu tautua. Maro lo mai. Basa sato. Ma lor tau, a lor malu. Pasa wau iwa, ma aftai. Nau to ona. Pasa ni le, ma lo malu. Aftai ne lo fai letu. So ha pasa I lawa, aftai ne lo fai. Tai tau o garwe. Pasa tu de pa. Ma lo malu. Aftai le lo fai le tu. Pasa o tu alangi. Aftai le angali le. Aftai le usa I malu. Aftai le lang olang. Tato le fatasi mo tato te te. Pasa winning. Aftai. Tupu pelo mato malos. Ao mori mawina. Lo soi fua o anga. A fuoro ele tua lo soi fua. Fa fuoro ele tua lo malo si le tino man ma fau fau. A wa te ingon man wen. A whainga ruenga.
whamāronga lue. O le tātou tau tinonga lea. E mua mai le oti. O le aso e fio mai le le. Sa tātou tau le tau le. Al fe au le tai au nei. Hold on. Tu mau. Tau fi mau. Nauna aunga ia o ola mo Yesu lo ufa nauna aunga ia o pei o ia ewi ina o pa uma sese ma falu mai na oe lo fa na nga io ola moia na mai le lolo sole leanga ina ia o ola ole ala lea o te alofa ai lofa ola o te le nauna uia o maua lo fa nauna io ola moia lo ufa nauna e au na tuai se Kilani. Tailo toa unanga I le tua. Pai te rangona ina nei tai au. Tua en meo I ai. Tātou tau tinonga nei whai whaatasi wala mosto. Awa te tua nor whai lau. Whanau naunga o tātou lotu. Ia tātou tau pēr se o ele aso e whio mai e ne. Tau pēr se o ele nā tai au. No mātou tamai o ele langi. O mātou I lole maua lunga o lau wala ahuna e walau ina I mātou. E tele taimi o la mātou savaninga. E whale tonu ai na mātou na. Au le nei tai au. O le whanau naunga o mātou loto o maua le ola. Ia mātou ola mo lau o fio. Ia mātou au na mo lau o fio. Ia mātou tau pēr mo lau fio. Ia mātou tau tino whatasi lea ma lau o na. Wa iu ia te mātou le tau sidonga. Wa sa mātou tau le tau alene. Wa ta ofi le upo le whatou tua. Amnu e so mātou te tai mo le whatua. Amnu e lau ngaluenga o au. Mai e Amerika, Samoa, Australia o mai New Zealand. Sau te se o mai au kilana. E tua whamanui e mātou. E ni se o whai whafonga mai lunga o penga tu whaina. E o tu iei lau whamania. O mātou tūla I au lunga I le nei sabat. Ma le whanau naunga o mātou loto. A mātou mau le mana maola. Ia mātou tū mau I le taua. Tū mau I lau wala au. A wae maua lunga na wala wala au ia te mātou. Afta Yesu I lo whafonga mai. I lo lava suafa ua ole ma te talo tuai nei. Amen.
Mātou whaalongo i eile nei tūla. Nā ala mātou tatala le langi i whaamnianga mō lau sunga. I le upu fola i le mana, le veina, le whiau, wa wala au lia whaapito ai, oe, e le atua e ngā lua i le ngā luenga tuto tasi. La mātou talo i le ngata i lausu, ai whaapea whai whiau umol tātou ngā luenga. Whai tua, mo ewa tua fia vei, whiau wa wala au lina ai i tātou. Whase lau fitsuma le walu vi inga o le tua, tātou tūlai e whai un. lava la mātou whanaunga ma la mātou tautinonga i le nei tai. Wawe mai le nā aso ma mātou wa aia oe le li o li ma le tupo o tupo. E ia sau nia whātasi ma whātasi ai nono. I le nā tai au e te whio mai. Tu mau i rungo lau whanau lo manuia. Le alofa siri siri ese o e lo mātou atua o nei tau fie i lau whana. A ia whātu mau ina pēa se o i le ngāta anga o meo. Talo mo lau whaunianga i so mātou teitai ma le whalitua. Le au whainga luenga i tawhai fia o ta mā matina mātutua. Ia i airo wanga le lei. Lau ngā luenga o au o mātou whatasi le nei sapati. E nisi wale mawhai na pa au mai. Ia vai lua tutusa so mātou manuia. Or kala me umo le nei sapati ma fuafuanga o le nei whamoe moe le nei whontama. Ia i ailo wanga le lei. Whaafutai le tua i lo whaafonga mai.
I lo lava suafa ua ole ma te talo atu ai. Amen.